יא רבותי. רבותי, אונז האלטן אינמיטן א מלחמה. אבער חנוכה איז אויך געווען א מלחמה, ס'שטייט בפירוש ביי אלע מלחמות, ס'איז געווען רבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים. האו דו יו מעיק איט קווייעט? ותהי עדים ביד עוסקי תורתך. רעקארדינג? ניין, איך מאך אז מענטשן זאלן קענען הערן אויף די דאס אויב זיי ווילן. זום? אויף וואטסעפפ. איז איז דאס איז די ענין פון די חנוכה, רייט? חנוכה און ס'איז ידוע יעדע איינער וואס לערנט אביסל, איך גיי אנהייבן פון דא דזשאסט צו אביסל אריינקלערן, יעדע איינער וואס לערנט וועגן חנוכה רעדט אז אסתר תורה, שטייט אין, איך מיין אז די מקור, די עיקר מקור, אזוי האב איך געטראפן, אויב איינער ווייסט פריערדיגע מקורות, ס'איז דא א רמב ם, אונז גייען לערנען די רמב ם, די רמב ם איז א גרויסע מקור פאר דעם, אבער אין די אין די וועלט איז ידוע פון די גדולי הפוסקים, די לבוש, די ב"ח, די טורי זהב, די אלע אידן זאגן ארום און ארום אזעלכע זעלבע סארט איידיע, אז ס'איז דא א חילוק פון חנוכה און פורים, אפשר פון חנוכה און פסח אויכעט, אבער זיי רעדן פון חנוכה און פורים, בעיסד אויף די איידיע וואס לויט די מהר"ם מרוטנבורג איז חנוכה נישט דא קיין מצוה צו מאכן פארטיס, ס'איז נאר דא א מנהג, מנהג איז זיכער דא, אבער נישט קיין מצוה, מה שאין כן פורים איז דאך קלאר אז ס'איז דא א מצוה, רייט? און ממילא קומען זיי אלע די אלע פוסקים צו מסביר זיין מהיכי תיתי, פארוואס טאקע? פארוואס טאקע? סאו אונז ווייסן אז ס'איז נישט אמת די גאנצע הלכה, און אפילו מהר"ם רוטנבורג האט עס נישט געמיינט אזוי. אבער דאס איז נישט פאר די היינטיגע שיעור, אוודאי די להלכה איז אזוי ווי די רמב ם זאגט אז ס'איז יא דא א מצוה פון שמחה אין חנוכה, זאלסט געדענקן, ס'איז א חיוב, אבער למעשה די איידיע איז נאך אלץ, די איידיע וואס זיי רעדן איז אפילו די ב"ח וואס ער זאגט די איידיע זאגט ער צום סוף אז אלע זאלן וויסן, מ'זאל וויסן אז ס'איז נישט ריכטיג די מהר"ם רוטנבורג'ס הלכה, אבער די איידיע איז נאך אלץ א גוטע איידיע. און די איידיע וואס זיי זאגן איז עפעס אזא סארט איידיע. אלע יעדע איינער אין אנדערע נוסח אבער זיי זאגן די זעלבע איידיע אז חנוכה איז געווען א א וויאזוי מען זאגט א רעליגיעזע מלחמה די גזירת דת גזירת שמד די יוונים האבן נישט געוואלט הרג'ען די אידן זיי האבן נאר געוואלט מאכן די אידן פאר גוים מאכן די אידן פאר אז להשכיחם תורתך אזוי ווי ס'שטייט אין די אלע ניסים. רייט? און ממילא קעגן דעם דארף מען יא טון הלל והודאה ענינים פון אידישקייט עבודת השם. און מה שאין כן די המן געווען פונקט פארקערט, ער האט נישט געוואלט מאכן די אידן פאר גוים, ער האט נאר געוואלט הרג'ען די אידן, און סתם א אנטיסעמיט. ממילא דארפן די אידן זיך פרייען בתור בשר ודם, פרעסן און עסן און זיך זויפן און שיכור'ן. דאס איז פורים. דאס איז די, מ'גייט שוין אריינרעדן היינט. דאס איז, דו העלפסט מיך נאר צו אבער. יא. דאס איז די תורה וואס שטייט אין די פוסקים, און כ'וועל נישט קענען אריינרעדן אין אלע מיני חילוקים וואס זיי זאגן, יעדע איינער מיט זיין סטייל, אבער דאס איז א יסוד וואס רוב בעלי דרשנים פון חנוכה זענען מקבל, אויך רוב בעלי דרשנים פון פורים, ס'איז איינע פון די יסודות פון די תורות וואס מ'זאגט חנוכה ביי די פארטיס. ואני אומר, הייבט זיך נישט אן, לאזט זיך נישט אויס. כידוע. מאכט נישט קיין טראפ סענס די חילוק. פארוואס מאכט עס נישט קיין סענס? מציאות? נישט. וועלכע חלק? קיין שום חלק פון די תורה מאכט נישט קיין סענס, איך קען, כ'האב געזאגט איך קען רעדן פון די הלכה וואס זיי זאגן. ניין נישט הלכה, אז ס'איז נישט דא קיין חיוב שמחה, ס'איז יא דא א חיוב שמחה, ממילא איז שוין א שטיקל פירכא, הגם אזוי ווי איך זאג ס'איז נישט ממש מוכרח, מ'קען נאך אלץ זאגן די תורה, אבער ס'איז א שטיקל פירכא ווייל זיי לעבן אין די חילוק אז ס'איז דא עסנדיגע זאכן, ס'איז דא עפעס א עולם העסנדיגע ימים טובים און ס'איז דא עבודה'דיגע ימים טובים, כאילו ס'איז דא, כאילו מ'קען מאכן א חילוק פון די צוויי זאכן, און כאילו ס'איז טאקע דא די חילוק אין די הלכה, און ס'איז טאקע יא, כאילו מ'קען מאכן די חילוק און מ'קען נישט, דאס איז איין זאך. קען נישט, כ'בין נישט מסכים. ס'איז דא חילוקים אבער פאר אנדערע ריזענס. ניין, איך בין נישט מסכים, איך בין בכלל נישט מסכים, איך האלט אז מ'דארף זיך שיכור'ן יעדע יום טוב. חנוכה אויכעט? אוודאי חנוכה אויכעט. אוודאי. שטייט בפירוש אין די פיוט פון whoever wrote it, איכלי משמנים, קענסט עס. ניין, בבית היין נלין בכל יום פעמיים. דאס איז די ריפרעין פון יענע ניגון, אז מען זאל יעדן טאג, אקעי, בקיצור דאס איז, ווער געטינג אףף טרעק. פוינט איז, דאס איז איין וועג וואס מען קען עטעקן דאס. ס'דא נאך וועגן, מען קען רעדן אזוי ווי דו זאגסט ניקור, די טורי זהב זאגט, רעדט גייט אריין אין די ענין צו עס איז געווען א נס, דאס איז די איינע פון די מקורות פון די פון די סאטמאר רבי זכותו יגן עלינו, אז אז מען טאר נישט פייערן די ניסים פון די מלחמת ששת הימים, ווייל די טורי זהב זאגט אז. אזוי זאגט טורי זהב, און די פרי מגדים איז אזוי מסביר טורי זהב, אז אז מ'איז מנצח א מלחמה אפילו רבים ביד מעטים, דאס איז דרך הטבע, דאס איז נישט קיין זאך וואס מ'דאנקט דער אייבערשטער פאר, ווייל ס'איז נישט קיין נס, און ס'שטייט, זאגט דער טורי זהב, זאגט די פרי מגדים, ס'שטייט אין הלכות שעשה לי נס, אז שעשה לי נס מאכט מען נאר פאר א זאך וואס איז יוצא מגדר הטבע, דא קיין שום צייטונג, הער הער אויף וואס דאס טורי זהב, ניין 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 דאס זאגט די טורי, דאס טענה'ן די פרי מגדים, די פרי מגדים, איך זאג דיך נאר נאך איין נקודה וואס מ'קען, איך וויל זיך מתווכח זיין מיט, די פרי מגדים טענה'ט, און דער סאטמאר רבי נעמט דאס אן להלכה למעשה. הער אויס, אז אז די נס, די סיבה פארוואס, ער גייט דאך ווייטער מיט די זעלבע זאך, פארוואס רעדט מען נאר פון די נרות, פון די כאילו די רוחניות'דיגע זאך, אזוי זאגט דער טורי זהב, מען נישט מען נישט פון די מלחמה, אזוי זאגט ער, איי עס שטייט אין אלע ניסים על מלחמות, איך ווייס, אבער ער זאגט אז מען מאכט נישט. ער האלט נישט אזוי, פארוואס? איך זאג, צדיק, איך קען דיך אויך דינגען, איך זאג דיך קודם וואס ער זאגט. ער זאגט, די פרי מגדים, אז א נס פון א מלחמה איז נישט קיין נס, דאס איז א נארמאלע א גוי'אישע זאך, גוים געווינען אויך מלחמות אין רבים ביד מעטים, מאכט זיך אז מ'איז א קלוגע מענטש, קען מען מאכן רבים ביד מעטים אויך, דאס איז נישט קיין שום חידוש, די סאטמאר רבי האט אפילו א דיוק אין א רמב"ן ערגעץ, אז מ'זעט אז ס'קען זיין אזוי דרך הטבע, אבוויעסלי איטס טרו רייט, די פאקט איז סטיל טרו. יא, און ממילא איז דא טענה די, און שעשה לי נס. נס מאכט מען נאר אויף א נס ניכר, ניכר איז געווען די ענין פון די פון די נרות פון די פון די אכט טעג, דאס איז געווען א נס מפורסם אויף דעם אויף דעם דאנקט מען, מה שאין כן אבער איך וויל נאר רעדן פון איידיע, מה שאין כן אויף די אויף די מלחמה איז עס סתם א טבע'דיגע זאך, כאילו דאס איז א וואכעדיגע זאך, דאס איז עולם הזה, דאס איז נישט די יום טוב פון חנוכה, דאס איז די טורי זהב'ס פשט, פארוואס זאגט די טורי זהב אזוי, ווייל טורי זהב איז נישט העפי מיט די לבוש, האט די לבוש האט געזאגט אז. ס'איז שייך יום טוב, ס'איז נאר געווען א נס פון די נשמה, זאגט ער דאס הייסט כדי למחטא אותם להרגים, מוז מען נאר זאגן אז ס'איז נאר מער דגוש, אקעי. בקיצור המעשה, דיס איז אנאדער אנאדער וועי אוו סעיאינג אז וואס די אלע פוסקים האבן אנגענומען, וואס די אלע היינטיגע דרשנים נעמען אן, אז ס'איז דא א ענין פון מלחמות, דאס איז א וואכעדיגע זאך, דאס איז ענין של, אזוי ווי ס'קען אפילו זיין בדרך הטבע, מ'קען מ'קען רעדן פון די זאכן, מ'קען אטאקן פון די ענגל, מ'קען רעדן וואס מיינט טבע, וואס מיינט נס, ווי קומט די גאנצע חילוק, נאך א ענגל וואס אונז רעדן נישט היינט. אבער דאס איז נאך א נאך א זאך נאך אזוי ווי א עספעקט פון די זעלבע זאך, מה שאין כן ס'איז דא א א וויאזוי הייסט עס א אזוי ווי א העכערע זאך, כ'ווייס נישט וואס מ'רופט עבודת השם, די ענין פון די מנורה, מ'האט געמאכט א עבודה, און דאס איז די זאך פון חנוכה, דאס איז די די תורה וואס ס'שטייט, און די אלע צדיקים זאגן אזא סארט תורה. שוין, איז וואס וואס וויאזוי מאכט מען זאל זאל נישט זיין שטיל דא? יא. איך קען באשטיין זאלן הערן אבער איך וויל נישט איך צו הערן. אקעי. יעצט וואס איז די וואס איז די יא וואס איז די פראבלעם מיט דאס? די פראבלעם מיט דאס איז אז ס'איז בכלל נישט. וואס גייט? עס ארבעט. נאו ווי גאנא האוו איט טרי אין סוף. די פראבלעם איז אזוי, די פראבלעם מיט דעם איז אז קודם כל אזוי ווי דו זאגסט עס איז נישט ריכטיג, די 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 אפילו די מונקאטשער רב אין זיין ספר נימוקי אורח חיים אטאקירט די פרי מגדים, זאגט ער ווייסט נישט וואס ער רעדט, האט נישט געליינט קיין היסטארי, אין היסטארי שטייט אז מ'האט געזען יא זייער מפורסם די נס פון מלחמה אין ספר יוסיפון. פארקערט, אוו קאורס איז פארקערט, די געווען קיינער האט נישט געוואוסט פון נס הנרות שטייט נאר אין די גמרא, ס'איז זייער פאני די טורי זהב, אקעי דאס איז וואס די די. די, יא, די אלע מענטשן וואס האבן געליינט היסטארי פרעגן די טענה, און ס'איז אויך נישט אמת אין די גמרא און די מדרשים אז מ'פייערט נישט די מלחמה, אקעי, דאס איז איין נאך א א נקודה וואס מ'קען עוסק זיין. אבער איך, איך כדרכי, אזוי ווי אונז ווילן זיך קאנעקטן מיט די פריערדיגע וואכענדיגע שיעורים מיט אלע ענינים פון מלחמת השם, מלחמת ישראל, וויל איך אביסל בעסער פארשטיין, וויל איך אביסל בעסער פארשטיין, ווייל ס'איז אויך א סארט, חנוכה איז אויך נאר געווען א סיס פייער, מ'האט נאר געלאזט אביסל מאכן די בית המקדש, נאר אינמיטן די מלחמה. איז וויל איך פארשטיין וואס איז בעצם די פרעימווארק, וואס איז דא די די לומדות, וואס איז דא די פיליזאפיע וואס ליגט אונטער די מענטשן וואס זיי מיינען אז מ'קען אזוי טיילן, ס'דא עפעס א מלחמת דת, און ס'מאכט ס'מאכט עפעס א נפקא מינה, יא, ס'מאכט אסאך דרשות, נאכדעם איז דא די בארדיטשובער רב למשל וואס ער גייט יא מיט די פרי חדש וואס האט געזאגט אז מ'קען פארענטפערן בית יוסף'ס קשיא, הער אויס, נאך א זאך וואס מ'קען זאגן א שיעור אויף וואס ס'מאכט נישט קיין סענס, אבער די בית יוסף'ס קשיא פארוואס די ערשטע טאג נישט געווען קיין נס פון די נרות, זאגט די פרי חדש אז די ערשטע נאכט, די ערשטע טאג געווען א נצחון פון די מלחמה, און דער סאטמאר רבי זאגט יא דאס איז נאר דעת יחיד, לויט דעם שיטה קען מען יא גיין אין כותל, אבער דאס איז דעת יחיד, אלע פוסקים דינגען זיך אויף די פרי חדש, ממילא זאל מען נישט גיין אין כותל, ממש על הגאולה גיין, זאג דיך דער פלפול איז געוואלדיג, באט עניוועיס, נאו באט איטס א סיריעס, איטס נאט א דזשאוק, איטס א סיריעס, דערס א סיריעס דיסקאשען היער, מ'רעדט זיך בדרך דרוש, כאילו בית יוסף'ס קשיא פארענטפערט, נישט פארענטפערט, ס'איז דאך דא א ערנסטע נקודה אז די אלע פוסקים האבן אנגענומען אז ס'איז דא אזא זאך נצחון המלחמה, און ס'איז דא אזא זאך אזויווי א רוחניות'דיגע נצחון, קומט דער בארדיטשובער רב און ער זאגט יא, אויב אזוי אלע פרעגן אויף די פרי חדש. און ס'איז אויך די מאירי ביי די וועי זאגט די תירוץ פאר די פרי חדש, די מאירי האט געזאגט די תירוץ אויף די בית יוסף'ס קשיא. אז וואס? די תירוץ אז יא. איי דאנט נאו איף הי מענט אין די פרי חדש'ס וועי, אזוי ווי די פאני אז די ערשטע טאג איז פאר די מלחמה, די צווייטע טאג פאר די נרות. ער מיינט צו זאגן אז די גאנצע זאך האט דאך נאך א סיבה וואס ביסטו אזוי סטאק מיט די נרות. מסתמא דאס האט די מאירי געמיינט צו זאגן דאס מאכט שוין דאס מאכט מער סענס. אבער על כל פנים די פרי חדש האט געזאגט אזוי און אויף אים האט מען געפרעגט די אנדערע מפרשים אז. אויב אזוי פארוואס צינדט מען לעכט? זאל מען מאכן א פארטי, איך ווייס וואס האט מיט די לעכט? זאגט די בארדיטשובער רב א תירוץ, נאך אחרונים, ווייל די בארדיטשובער רב איז איינער פון די מענטשן וואס זאגן די תירוץ, איז איינער פון די, יא, איינער פון די גרויסע לומדים פון חנוכה, דו ווייסט אסאך לומדות, אלע לומדות פון חנוכה שטייט קדושת לוי, איינער פון זיינע גרויסע תורות איז געווען. יא, אויך פורים. און די בארדיטשובער רב זאגט אז זייער פיין, ס'איז געווען א מלחמה. וויאזוי רופט מען ביי ענק? אין חבד זאגט מען רבי לוי יצחק, ביי אונז האט מען געזאגט די בארדיטשובער רב, איך ווייס נישט, כך כך מקובלני, אקעי, יעצט האסטו געהערט? איז די בארדיטשובער זאגט אז טאקע, איך זאג א למדן, בארדיטשובער איז געווען א למדן, רייט? ער זאגט אז טאקע די ערשטע טאג איז פאר די מלחמה, אויב אזוי איז דאך שווער די פרי חדש'ס קשיא. די קשיא וואס מ'פרעגט אויף די פרי חדש אז ניין וואס שייך איז די מנורה? שייך איז די מנורה? ויש לומר ניין אז געווענליך אזוי ווי גייט ווייטער וואס אונזער אונזער חילוק וואס אונז ווילן זיך דינגען אויף. מ'קען זאגן א מלחמה קען מען זאגן סתם א מלחמה האט זיך געמאכט צוויי מענטשן האבן געהאט א מלחמה איינער האט געוואנען איינער געווען ווייניגער מאכט זיך אויך דאס איז נישט דאס איז אלס אינקלודעד ס'מאכט זיך אינטערעסאנט ס'מאכט זיך. אבער ווען ס'איז געווען דער נס פון די מנורה האבן אלע אידן אלע געזען אז דאס איז נישט סתם א מלחמה, דאס איז א ספיריטשועל מלחמה, דאס איז די אייבערשטער געהאלפן, איז די מנורה איז א גילוי מילתא אויף די מלחמה, די סיבה פארוואס מען מאכט די מנורה איז צו מגלה זיין אויף די מלחמה אז די מלחמה איז נישט סתם א מלחמה, נאר דאס איז א מלחמה מלחמת השם, אדער מלחמה שיש בה נס, שיש בה התגלות השם, און פאר דעם מאכט מען אפילו די ערשטע נאכט וואס איז בעצם נאר אויף די נצחון המלחמה מאכט מען אויך א מנורה כדי צו זאגן וואס אונז האבן פריער וואך לעצטע וואך גערעדט אז עס איז זייער נישט מובן וואס איז די ענין אז צו זאגן אז וואס אז א מלחמה ס'הייסט ווען ס'איז סתם א מלחמה מ'איז ראטעוועט געווארן פארשטייט נישט בארדיטשובער רב אז מ'זאל אז מ'זאל עסן דאונאטס פארוואס נישט? דאס איז דאך געווען די קשיא לעצטע וואך ס'איז נישט קיין גוטע ריזן צו עסן דאונאטס אה די אייבערשטער האט געהאלפן דעמאלטס קען מען עסן דאונאטס דאס איז דאך אלס ליגט דאך אונטער די בארדיטשובער רב'ס שטיקל תורה איך חזר עס איבער ווייל די רעקארדינג האט נישט געארבעט לעצטע וואך און מ'דארף לתועלת די אלע אידן. מ'האט נישט געוואלט זאל ארבעטן. אקעי, אבער יעצט דארף עס איינ'חזר'ן. אקעי, סאו דאס איז דאס איז די קשיא וואס אונז האבן גערעדט. סאו איך האב געטרייט, איך טריי דאס וואס איך טריי, איך האב אביסל געסט זייט ס'איז דורך געגאנגען נאך א וואך, כ'בין אביסל אביסל קלארער, נישט אסאך קלארער אבער אביסל קלארער, אז בעצם וואס מ'דארף האבן דא, דאס איז קשיות אזוי ווי קאנעקשאנס, וואס מיר דארפן האבן פיליזאפיש איז, אונז דארפן האבן א בעסערע פרעימווארק, איך האב געזוכט אפילו ווי זאגט פרעימווארק אויף לשון קודש, כ'ווייס נישט, מ'דארף האבן א בעסערע הגדרה. רייט? אבער הגדרה איז נישט גענוג, איך דארף א הגדרה של הגדרות, וואט אין די ווארלד איז גאוינג אן וויט אלל דיס קיינדס אוו מלחמות וואס זענען דא בכלל, רייט? וואס גייט דא פאר בכלל? וואס הייסט וואס איז די וואס איז די ווארט? וואס איז טייטש אז איך זאג אז ס'איז דא א וועלט מלחמה, א פלעינע מלחמה, ס'איז דא א נישט א סארט מלחמה, ס'איז דא אנדערע פארשידענע סארט מלחמות, בקיצור איך דארף האבן עפעס א ליסט, עפעס א שיינע טשארט, פון סארטן מלחמות, און דיפיינען וואס דאס מיינט. וואס איז די גדר? און וואס קומט אריין דער אייבערשטער דא, וואס קומט אריין ניסים, וואס קומט אריין די גאנצע שמועס. ניין גדר איז א ווארט וואס אונז האבן ליב. און נאכדעם וועט מען קענען פארשטיין אין וועלכע באקס אריינצולייגן חנוכה, און אויב די נייערס לייגטס אריין, און אויב אויב א מלחמה איז א מלחמת השם, מלחמת רשות, מלחמת מצוה, וויטאוט א בעיסיק פרעימווארק אוו עני אוו דיס, ווי דאונט העוו עניטינג טו ווארק וויט, רייט? שטימט? סאו איך האב געמאכט דא א ליסט פון זעקס סארט מלחמות וואס איך קען טראכטן פון. און עס איז אויף מיין פעיפער, עס איז נייס פאר מיך, איך קען דיך עס שיקן אויב דאס איז נישט אינטערעסאנט, עס איז נאר א ליסט. אם ירצה השם אפשרייבן. יא, אם ירצה השם עס אפשרייבן וועט מען מער קלאר אפשר אויף חנוכה שיקן. איך דארף עס שרייבן קלארער דורך נאר א ליסט. מיין ליסט איז אזוי, רבותי. נאר א שטיקל ליסט, נאר א שטיקל ליסט. איז קודם כל, איך גיי אנהייבן מלמטה למעלה, נאכדעם. נאכדעם וואס איך האב די ליסט וויל איך אויך לערנען די רמב"ם אין איגרת, ווי אזוי האבן מיר עס געלערנט, איגרת תימן, וואס דארט, איך מיין אז די רמב"ם האט דארט א פרעימווארק, ער טוט דאס אויך, ער מאכט א פרעימווארק, עטליעסט וואס איך פארשטיי מאכט ער א פרעימווארק, ער האט דריי סארט מלחמות, נישט זעקס, איך האב זעקס, און נאכדעם וועט מען זען וואס ער זאגט, דאס איז די פלאן, דאס איז די פלאן, פלאן פאר היינט. אקעי, גוטע שאלה, פרעגסט א גוטע שאלה, באלד וועט מען רעדן אז די רמב"ם, די גאנצע רמב"ם איז געבעיסט אויף די חילוק פון ה' און ו'. אבער קודם איז אזוי. קודם איז דא, לאמיר זאגן באופן באופן הכי כללי, הגם ס'איז אפשר נישט די בעסטע, ניין ניין ס'איז א דיפרענט פעיפער, יו נאט גאנא, אה יו וואנט דיס, סון וויל געט טו דיס. איז באופן הכי כללי איז דא, מ'קען אפילו, איך האב נישט געוואלט אריינגיין אין דעם, מ'קען רעדן פון א דעפענסיוו וואר ווערסעס אפענסיוו וואר, ס'איז דא א גרויסע חילוק, ווייל אז מ'זאגט א דעפענסיוו וואר דארף נישט קיין טעם, דעפענס פארשטייט יעדער איינער, אדער אמאל קען מען זאגן מ'דארף כדי צו כדי צו. יא, דאס איז נישט, מ'דארף נישט קיין מצוה פאר דעם, אקעי? פאר ס'איז געווען מצוות האט מען אויך זיך אליינס דעפענדעד, רייט? חוץ אויב איז עפעס א פרומער וואס איז שבת, יעצט איז שבת מ'טאר נישט, דעמאלט דארף קומען. אפילו חתן מחופתו איז נאר דאס. עס איז פשוט, איך מיין צו זאגן, מ'דארף דארף דעם, דאס איז אפילו א קאץ טוט דאס, איך מיין דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין חידוש. חוץ די בני תורה. דאס איז א אנדערע לעוול, אבער דאס איז פשוט, רייט? אבער אבער לאמיר לאמיר פארשטיין, סאו איין מינוט, לאמיר לאמיר פארשטיין, סאו דאס איז א פלעינע זאך, קענסט אפילו זאגן, איך וויל אריין אריין אביסל רעדן וועגן. דא אזוי ווי מ'זאגט היינט יעדער איינער פארשטייט אז דאס קען נאר מסביר זיין דיפענסיוו ווארס, איינער האט מיך איינער האט זיך אנגעהויבן, אבער ס'איז נישט ממש ממש אזוי, פארוואס איז עס נישט ממש אזוי? ווייל הגם אונז וואלטן זייער שטארק געוואלט אז די וועלט זאל זיין א נאן זירא סאם געים, א פאזיטיוו סאם געים, יא איך ווייס וואס דאס מיינט רייט? אז ס'איז מעגליך אז ביידע זאלן געווינען, ס'איז נישט אלעמאל אמת. ס'איז נישט אלעמאל אמת, זיכער נישט אין מלחמות צווישן מענטשן, ס'איז נישט אלעמאל אמת, אסאך מאל, אין אסאך סענסעס איז. די עולם הזה, נישט אין עולם המחשבה איז אלעמאל פאזיטיוו סאם, רייט? ווען איך לערן מיט דיך, גייסטו נישט אוועק, נעמסטו מיך נישט אוועק, און אזוי ווייטער. אבער עולם המעשה, ליידער, ווייל ס'דא א צמצום, זייט די אלע פראבלעמען פון די מלכים וואס זענען געשטארבן די וואך, ווייל די אלע פראבלעמען, איז אין עולם הזה אסאך מאל, איך און דיך קענען נישט, אין אני והוא יכולים לדור בדאס, אין, נו וויאזוי זאגט מען, אין. אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד וכדומה, און במילא אסאך מאל איז אדער מיך אדער דיך, סאו דאס איז דאס איז בעיסיק א בעיסיק קאנצעפט, סאו יעצט זעסטו דאס איז אלע דיפענסיוו ווארס זענען בעצם דאס, נאר סך הכל זאגט דא האסטו מיך מכריז געווען אז ס'איז אדער מיך אדער דיך, און אמאל אויב מ'האט א מער א זירא סאם קאנצעפט פון וויאזוי די וועלט ארבעט, אדער עטליסט פון א סערטען סיטועשאן, דארף מען נישט ווארטן אז יענער זאל עס אנהייבן, ס'איז פשוט א פאקט, אדער אונז גייען געווינען אדער איך גיי לעבן אדער דו גייסט ווינען, דאס איז רודף, יא, דאס איז א בעיסיק זאך, יעדער איינער פארשטייט, און דעמאלטס איז דא א מלחמה, דאס איז א פשוטע מלחמה, יעצט דארף דארף מען זאגן, אין די מלחמה, אקעי די מלחמה אזוי ווי ער זאגט מען דארף נישט קיין גאט פאר דעם, די איינציגסטע ריזן וואס מען קען דארפן א גאט פאר דעם, איז אויב די גאט העלפט אונז, רייט? אדער אפילו יותר מזה אויב די גאט אליינס ליגט אין די זירא סאם געים, רייט? דאס האבן מיר גערעדט לעצטע וואך, איך חזר עס איבער לטובת די אידן וואס האבן א ווידיאו, אז אמאליגע צייטן, אזוי ווי ס'שטייט פשטות אין די חומש וועגן מצרים און אנדערע פלעצער, איז געווען, האבן מענטשן געהאט אן איידיע פון גאט וואס איז געווען סטאק אין די זעלבע זעלבע ארציות, די זעלבע אין שני מלכים פון אלע פון זיי, זיי האבן פארשטאנען אזוי ווי איך מיט מיין שכן קענען נישט לעבן אויף די זעלבע לאנד, רייט? נישט, און וויאזוי גייט די ניגון? נישט צוויי פעלקער איין לאנד, ס'גייט נישט, יא? נישט, נישט ביידע, ניין יענץ איז אז מ'קען יא, דאס איז שוין, דאס איז שוין א העכערע השגה, אבער די אמאליגע השגה איז געווען אז מ'קען נישט. און נישט נאר איך קען נישט, נאר מיין גאט קען אויך נישט. גאט איז, וואט קיינד אוו גאד איז דעט? א גאנץ א קליינע גאט און צווישן מיך און דיך, אבער דאס איז א גאט וואס ער רעפרעזענט מיך אדער איך רעפרעזענט אים, איך ווייס נישט, מיין גאט, אדער אויב אויב איך שטארב, שטארבט מיין גאט אויכעט. דאס איז די געווען די אמאליגע וועג, מ'זעט זייער קלאר אז משה רבינו נוצט אזעלכע סארט זאכן, עס וועט זיין א חילול השם, יהושע בן נון, יחזקאל, אנדערע מענטשן זאגן אז די אייבערשטער מוז העלפן די אידן ווייל ער איז סטאק און נישט וועט ער שטארבן, און אזוי ווי ס'איז טאקע אזוי, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט, אונז האבן גערעדט וועגן דעם לעצטע וואך, ס'איז טאקע אזוי געשען, רוב דאס וואס מ'זאגט, כ'גיי רעדן וועגן דעם אין א אנדערע וועג שפעטער אויב איך קום אן, אבער דאס וואס אונז זאגן יא, ס'דא, כ'וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך, שוין, ס'איז שוין א געוויסע שליסל. יא יעדער איינער קען די קליפ פון די פון די יענע איטאליען גענגסטער וואס יא איך ווייס וואס איז דא א זאך וואס די אידן זאגן ווי זענען די אלע רוימישע ווי זענען די אלע אדום ווי זענען די אלע מואב אונז זענען געבליבן און זיי זענען נישט דא יא איז דא א זייער פעימאס קליפ פון פון איינער פון אזא גענגסטער וואס א איד זאגט אים דאס און ער זאגט ווי זענען די איטאליענער דא זענען זיי קוקסט אויף אונז. ווי זענען זיי? ס'הייסט ווי אונז זענען? אונז זענען נאך דא. הערסט א מעשה? מען מיינט אסאך זאכן. יעצט וויל איך דיר זאגן, די תירוץ איז, די איין תירוץ וואס איז אמת, אקעי אקעי דאס האבן מיר גערעדט לעצטע וואך אז ס'איז נאך אלץ דא אמת'דיגע קשיא, אבער איין תירוץ, איין זאך וואס איז אמת, אין די סענס וואס מיר זאגן אז רוב, נישט ממש אלע, אבער רוב ענשענט פיפלס וואס זענען, וואס האבן געהאנדלט מיט זיי בזמן התנ"ך עקזיסטן מער נישט, זייערע געטער עקזיסטן מער נישט, רייט? כמוש, קיינער דינט אים מער נישט, ער איז געשטארבן. רייט איז די פעימאס סטארי די גרעיט גאד פען איז דעד יו נאו געטער אזעלכע געטער קענען נישט שטארבן זיי האבן געשטארבן פארוואס זענען זיי געשטארבן קיינער דינט זיי נישט זיי זענען נאט רעלעווענט זיי עקזיסט מער נישט אפשר עקזיסט עס נאך איין מינוט זייער גוט איך רעד נישט פון יוון די יוואנישע געטשקעס עקזיסטן אויך נישט נאר איך קען אפאר מענטשן וואס טרייען זיי צו דינען זעוס מיט די אלע חברה דיאנייסעס די אלע מענטשן צדיק צדיק די אלע מענטשן וואס בפשטות די אלע מענטשן וואס די יוונים די אלע מענטשן וואס די יוונים האבן געטרייט צו פארסן אונז צו דינען מ'האט געלייגט זעוס און דיאניסעס און די אלע חברה. דעי דאונט עקזיסט. גוסס'ן, קען מעיין זיין, אבער זיי זיי אזוי ווי זיי זענען געווען דעמאלטס עקזיסטן מער נישט, און אין דעי סענס איז זייער אמת, און דאס האב איך געזאגט, דאס איז בעצם וואס איז געמיינט די גמרא ווען זאגט די גמרא זאגט אז נתבטל יצרא דעבודה זרה, מיינט עס נישט נאר אז ס'נתבטל געווארן עבודה זרות און איין געטשקע איז געבליבן, אזוי ווי די מעשה פון אברהם אבינו אז ס'געבליבן איין געטשקע, נאר אזוי ווי דער רבי האט געזאגט, יענע געטשקע דארף מען אויך הרג'נען, רייט, דער אייבערשטער איז דער גאט וואס ער שטארבט נישט ווען. ווען ער פארלירט א מלחמה, אין אנדערע ווערטער ער איז נישט אין די זירא סאם געים פון מענטשן, אין אנדערע ווערטער קומט אויס אז דער אייבערשטער, יענער סארט אייבערשטער, קען אונז נישט העלפן פון א דאס דיפענסיוו וואר, קען אונז נאר העלפן אין אזא, און אפשר אין א בעיסיק סענס, אויב ס'איז צו גערעכטיגקייט, אפשר קעירט ער יא וועגן גערעכטיגקייט, אבער דעמאלטס איז אזוי ווי יענער האט געזאגט, קענסט די מעשה, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א אינגערמאן האט געהאט א קאורט קעיס און געקומען צום רעבן, און דער רבי האט געזאגט, די אמת זאל ארויסקומען, זאגט איינער נאר דאס נישט, יא? דאס איז אונזער גאט, רייט? אונזער גאט איז די גאט פון אמת, די אמת זאל ארויסקומען, יא, אויב מען אויב דו האלטסט אז דו האסט אמת, כ'מיין. דער רמב"ם'ס גאט איז א איז א. דער רמב"ם'ס גאט איז אזא סארט גאט, איז אזא סארט גאט וואס ער. בארן אגעין גאט. כ'ווייס נישט וואס מיינט בארן אגעין. דער רמב"ם'ס גאט איז אזא סארט גאט. ניין ניין, דער רמב"ם'ס גאט און די יוונישע, די פילאזאפישע גאט, רייט? די פילאזאפישע גאט איז א סארט גאט וואס ער קען נישט פארלירן קיין מלחמות ווייל ער איז לכתחילה נישט געווען אין די מלחמה, רייט? און ממילא קען מען נישט אויך נישט זאגן די טענה וואס משה רבינו האט געזאגט, פון דעם זאג איך אז היינט דארף מען טרעפן אנדערע טענות, ווייל יענע טענה ארבעט נישט, ס'איז נישט קיין חילול השם ווען די אידן פארלירן, והא ראיה די אידן האבן פארלוירן שוין א לאנגע צייט אלע מלחמות, און דער אייבערשטער געלעבט נאך. יא, דאס איז דאך די גאנצע זאך. קענסט די מעשה? און קענען די מעשה? ניין, ס'נאר א חילול השם פון די קליינע געטשקע, נישט פון עכטע יוד קיי וואו קיי. דערס אדער וועיס, דערס אדער וועיס. איך זאג, דאס האב איך געזאגט, דאס האבן מיר גערעדט וועגן, אונז האבן גערעדט וועגן פרי, ווער ס'איז געקומען צו די פרי, צו די פרי געים האט געהערט די תירוץ. יעצט, איך קען נישט איבערזאגן, איך זאג דאס נאר איבער ווייל ס'זאל האבן די המשך, אבער וואט איז די טרוט איז, אזוי ווי קענסט די מעשה, יא, ס'איז געווען א איד, הער אויס, הער אויס א מעשה, זאלסט פארשטיין, דאס איז נאר א מעשה, יעדע זאך קען מען פארשטיין מיט א מעשה. ס'איז געווען א איד. וואס זיין שכן, איך גיי צו שנעל, ס'איז געווען א איד וואס זיין שכן, וואס זיין שכן, ס'איז געווען א איד, ס'איז געווען א איד, איך טריי צו מאכן שטיל, ס'איז געווען א איד, זייער גוט, ס'איז געווען א איד וואס זיין שכן, די גאנצע געגנט האט זיך פארברענט, די גאנצע געגנט האט זיך פארברענט, זיין גאט האט זיך פארברענט. און ער איז געווען זייער העפי, ער זאגט ער האט געזען זיין שכן איז מורא'דיג צובראכן ווייל זיין געטשקעלע האט זיך פארברענט, געהאט א צלם, און צלם איז נישט דא, ער זאגט מיין גאט איז נישט פארברענט געווארן. זעהסט, ער האט נישט געגלייבט דאס האט מען גערעדט אסאך שיעורים מיט די תורה, און ווען די ספר תורה פארברענט זיך, טשעינדזשט אזוי, קענסט דעם וואס רבי חנינא בן תרדיון האט געזאגט, יא? אותיות אותיות פורחות באוויר, ס'ווערט, א ספר תורה קען מען נישט פארברענען. אבער די עבודה זרה פון די גוי, די עבודה זרה פון די געטשקעס, אקעי, דער וואס האלט אזוי איז שוין, דער וואס האלט אזוי איז שוין א פילאזאף, איז שוין גוט, איך האלט, איך האב נישט מיט אים קיין מחלוקת, יעצט רעדט מען מיט אים וואס. וואס די חילוק, חילוק, אקעי, סאו דאס איז איין זאך, סאו לאמיר צוריק, צוריק, צוריק צו ווי אונז זענען. דאס איז נאמבער וואן, מלחמה פלעין ווער ס'זאל סורווייוון, אויב ס'איז דא א גאט אין דעם האט עס צוטון מיט ווער ס'איז גערעכט אדער עפעס אזוי, אבער ס'איז זייער א שוואכע מיין גאט, ס'איז זייער שווער דאס צו רופן א מלחמה, מלחמת השם, אזוי ווי ס'פלעגט אמאל זיין, אנדערע ווערטער, די פשוט'ע טייטש, און דאס, כ'זאג דיר אז דאס איז די פשוט'ע טייטש פון די חומש, מלחמת השם, די מלחמה וואס דער אייבערשטער פירט, השם איש מלחמה, השם כי גיבור יצא על אויביו יצר רוח, אזוי אלע פסוקים וואס ס'שטייט, ממש דער אייבערשטער גייט און פירט מלחמות, דאס איז די ערשטע פשט, און ווער ס'גלייבט אין דעם איז א עובד עבודה זרה. יעצט, ווען יענע גאט האט מען פארברענט אין די קודש הקדשים ווען ס'איז ארויסגעקומען פון די קודש הקדשים איז ארויסגעקומען יא? א פייער? און מ'האט עס פארברענט. פארוואס איז ארויסגעקומען פון קודש הקדשים? ווייל ער פלעגט וואוינען אין די קודש הקדשים יענע געטשקע. די יצר עבודה זרה. און יעצט דינט מען מער נישט יענץ, און וועגן דעם איז די בית שני נישט געווען קיין ארון, אונז האבן שוין געזאגט דעם שיעור. נישט איך, נישט איך זאג דאס, נישט איך זאג דאס, דאס שטייט שוין אין משך חכמה, און אזוי. אקעי, יעצט נאכדעם, אקעי, סאו דאס איז פשוט, רייט? ס'איז דא. וואס? כרובים האסטו געזאגט ס'איז געווען כרובים? נישט געווען קיין כרובים. ס'איז נישט געווען, נישט קיין כרובים, נישט קיין ארון, נישט קיין לוחות, גארנישט. ס'איז געווען ליידיג, ס'איז געווען. די כרובים איז די אידישע געטשקע. אקעי אקעי. דאס איז די ערשטע סארט מלחמת השם, און דאס איך גלייב נישט, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט אז דאס איז וואס עס שטייט ביי חנוכה, און דאס איז זייער גוט, הער אויס, הער אויס, הארך, הארך אויס. ווייסט מיינט הארך? הארך אויס. און ס'איז נישט סתם, דאס וואס מ'זאגט, די אלע דרשנים, און ס'איז דא אין דעם אפשר פריערדיגע מקורות, מ'דארף זוכן אין די ספרים וואס זענען געשריבן געווארן בזמן חשמונאים, איך מיין אז ס'קען זיכער זיין אז שוין די חשמונאים האבן נישט געקענט זאגן אזעלכע זאכן אז אונזער גאט האט אונז געוואנען קעגן די יוונישע גאט, זיי האבן געזאגט אנדערע זאכן, ס'איז געווען אמת, ס'איז אמת אז די יוונים זענען געקומען בשם זייער גאט און די אידן זענען געקומען בשם זייער גאט, אבער ס'איז נישט דאס וואס אונז זאגן אז חנוכה איז אנדערש. חנוכה לא ניתן ליכתב, ס'איז פארט פון דעם, חנוכה איז נאך געווען נאך בטלה יצר עבודה זרה, חנוכה רעדט זיך שוין ווען, אין אין ריעליטי אפילו ס'איז נאכנישט, מ'קען רעדן וועגן פילאזאפיע וואטעווער, באט ס'איז שוין געווען א אנדערע סארט איידיע, מענטשן האבן שוין געווען נענטער צו א אנדערע סארט איידיע, און וועגן דעם איז אמת, און די ריזען פארוואס ס'איז נישט דא קיין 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 ספר תנך פון חנוכה איז וועגן דעם, ווייל ווייל ס'איז נישט, ווייל מ'קען נישט זאגן אזא סארט זאך, דאס איז דאס איז אין די פריוויעס פיריעד. חנוכה איז נישט דא, שטייט אין מסכת יומא, לא ניתן ליכתב, נישט דא קיין תנך, נישט דא קיין ספר, פארוואס נישט? די אייבערשטער האט זיי געהאלפן? ניין, יענער אייבערשטער איז מער נישט דא. ווייל אונזער אייבערשטער וואס מען וואס יהודה המכבי האט געדינט איז נישט געווען סטאק אין די בית המקדש. ער איז געווען זייער העפי צו מאכן א בית המקדש און אלעס, אבער ער איז נישט געווען סטאק דארט. ער איז נישט געווען באנקראט ווען ס'איז נישט דא קיין בית המקדש. דעטס טאקע וויי, איף יו טינק אבאוט איט, וואטעווער, לאמיר נישט אריינגיין. בקיצור, דעטס וויי הי וואס עיבל טו, הי וואס עיבל טו פייט אין די נעים אוו גאד, וויטש איז ווערי דיפרענט דען פייטינג וויט גאד, רייט? ס'דא צוויי טייטש, קומט צו צוויי טייטש, צו א זייער אנדערע טייטש פון מלחמת השם אז גאט פייט, אדער מלחמת השם וואס די רמב"ם גייט מיט די טייטש, די אלע גאנצע אנדערע טייטש, די טייטש אז מלחמה בשם השם, רייט? אז מען פייט לשם השם, אז מען פייט. כדי לייסד מלכות השם, אלע מיני אזעלכע ווערטער וואס נישט פשט די אייבערשטער פייט, די אייבערשטער פייט מער נישט, דאס איז א הגשמה, דאס איז געטשקעס, נאר וואס, מ'קען פייטן לשם השם, יעצט דארפסטו פארשטיין וואס דאס מיינט, נאו יו האוו א דיפרענט קוועשן, און דעטס לויט יענע פשט קען מען אויך רעדן פון חילול השם די אלע זאכן וואס ענק האבן געוואלט וויסן וויאזוי מ'קען מאכן חילול השם, מ'קען עס מאכן אין יענע סענס, באט נאט אין די סענס אז די אייבערשטער ליטערלי ווערט פארלוירן און און אזוי ווייטער. שטימט? אקעי. וואס? וואס? אויב ער פייט נישט וויאזוי איז דא חילול השם? אה, זייער גוטע קשיא. תירוץ איז אזוי. די תירוץ איז, וויאזוי זאגט מען, וואס האט דער רמב"ם פארשטאנען? לאמיר געדענקען, לאמיר געדענקען, לאמיר געדענקען, און דאס איז נישט איינער, איך גיי נישט אויף מיין ליסט, אבער לאמיר געדענקען לויט די סטראקטשער, לאמיר געדענקען וואס האט דער רמב"ם פארשטאנען, וואס האט דער רמב"ם פארשטאנען ווען דער רמב"ם האט געזאגט, און דער רמב"ם, דו דארפסט געדענקען דער רמב"ם, ווען ער האט געזאגט דאס, אז אלע, ער האט געזאגט אז אלע מלחמות ישראל זענען מלחמת השם. אלע פון זיי, אפילו מלחמת רשות, וואס איז בפירוש א מלחמה סתם, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, ווייל דער קעניג וויל זיין א גרויסער קעניג, ער וויל האבן א גרויסע אימפעריע. און דאס איז אויכעט, כמעט, מען קען מחולק זיין, אבער עס איז אויכעט א מלחמה בשם השם. רייט? וויאזוי איז ער אנגעקומען צו די איידיע? וואס מיינט עס בכלל ביי אים? רייט? די תירוץ איז, האבן מיר שוין געלערנט דאס באריכות. תירוץ איז אז דער רמב"ם האט א גאנץ אנדערע פשט פון מלחמה בשם השם. און פון מלחמת השם. דער רמב"ם'ס פשט פון מלחמת השם, וואס אזוי ווי געזאגט קען זיין די חשמונאים האבן שוין געהאט א ענליכע פשט, איז א גאנץ אנדערע פשט, זיין פשט איז אזוי, אז די אמת'דיגע גאט, ס'איז, ער דארף נישט, אבער אונז דארפן מענשטן וואס זאלן אים דינען. און וואס מיינט אים דינען? ס'מיינט צו זאגן, ווייל אין די ענד מיינט עס אים ממש צו פארשטיין. אבער כדי מ'זאל אנקומען צו דארט, דארף מען האבן מענטשן, דארף מען האבן א סאסייעטי, קענסט זאגן א סטעיט, א שטאט, מ'דארף האבן א שטאט פון מענטשן, וואס אינקלודט אלעס וואס א שטאט האט, מענטשן קענען נישט לעבן אין א וואלד, מענטשן זענען א האו איז איט קאלד, פאליטיקל ענימעל, רייט? פיפל האוו ליוו אין סיטיס, עטליסט זייט איך ווייס נישט ווען, מענטשן דארפן האבן א גאנצע שטאט, א גאנצע חברה, א גאנצע מענטשהייט, כדי זיי זאלן קענען זיין מענטשן, כדי זיי זאלן קענען שפעטער טראכטן און דינען גאט, וואס הייסט טראכטן פון גאט, רייט? יעצט, אויב, און עס איז זייער וויכטיג, דער רמב"ם זאגט אין זייער קלאר אין ווען ער ווייזט די חילוק, רייט, וואס איז דער חילוק פון א אידישע מלחמה און א גוי'אישע מלחמה, ברענגט ער די פסוקים וואס שטייט אז אידישע מלחמה דארף דארף מען זיין ריין פון אלע מיני והיה מחניך קדוש, פון אלע מיני עוולות, פון אלע מיני טומאות, פון אלע מיני שפלות וואס גייט פאר, דאס איז אין אנדערע ווערטער, דאס איז א נארמאלע מלחמה. אינדערהיים מענטשן האבן א געוויסע לעוועל פון נארמאלקייט, ווען מ'גייט אין מלחמה איז איטס אן אלל מעיל פארטי און מ'טוט דארט וואס מ'האקט א מ'האקט א לעבן, און מ'גייט נעמען פשטו ידם בממונם ובבנותיהם אזוי ווי ס'שטייט, און אזוי ווי ס'שטייט אין. אזוי זאגט מען פאר די יונגע יא יא יא, יפת תורה איז טרייאינג טו פיקס דיס. יא יא, איין מינוט. הער אויס הער אויס, דאס איז א גוי, דאס איז זאגט די רמב"ם, די גאנצע סארט מלחמה, דאס איז טייטש א געטשקע, א מלחמה שלא בשם השם, דאס איז א מלחמה נגד השם, פארוואס? די רמב"ם'ס לשון איז שמפסידים יושר המדינות. די געטשקע לעבנס, די מענטשן וואס האבן נישט קיין סעט אפ סאסייעטי, זיי לעבן אין עזה, איך ווייס נישט וואו, דארט קען מען נישט זיין, קען מען נישט זיין קיין מענטש, נישט דא קיין מעגליכקייט אויפצואוואקסן דארט און דינען דער אייבערשטער, אין אנדערע ווערטער זיין א מענטש. וויי נאט? ווייל דאס איז א סאסייעטי געבויט אויף שטותים. און קענסט זען עד היום הזה, איך וויל נישט קומען צו רעדן קארענט איווענטס, באט איף יור, איף יור לויט די רמב"ם'ס איידיע פון א עבודה זרה סאסייעטי, וואס ער קוקט עס אן אזוי ווי דזשאליאד וואס איז מענטשן וואס געווען פאר ס'איז געווען רעלידזשען איז ער פרא אדם, כ'מיין ס'איז איש את רעהו חיים בלעו, ס'איז דא אלע מיני ס'איז אלע מיני שחיטות און אלע מיני דזשאנגעלס און אלע מיני סאסייעטי אר בעיסד אראונד די ראנג איידיעלס רייט בעיסד אראונד שטותים, דעמאלטס קען מען נישט זיין קיין מענטש, אין יענע סאסייעטי קען מען נישט האבן קיין ישיבה ווייל מ'דארף לעבן, מ'קען, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, רייט? מ'דארף שטיין א גאנצע גארדן אז איינער זאל נישט גנב'ענען דיין בענקלעך, כ'מיין ס'איז נישט קיין וועג. און נאך ערגערע זאכן, רייט? גם את בניהם ואת בנותיהם יזבחו באש. בקיצור, מ'קען נישט, אזוי ווי שטייט אין די תורה. וועגן דעם זאגט דער רמב"ם, און דאס איז באמת דער רמב"ם'ס פשט אפילו אין מלחמת ז' עמים, די אלע מלחמות וואס זענען מלחמת מצוה, אבער באמת מלחמת רשות איז אויך אזוי. אויף וויפיל ס'איז א מלחמת רשות קעגן עובדי עבודה זרה. און דער חזון איש זאגט, דער חזון איש זאגט, דער חזון איש זאגט, דער חזון איש זאגט, ניין, ס'איז רשות ווייל מ'איז נישט מחויב. ס'איז נישט קלאר, ס'איז א פראבלעם, באט דער חזון איש זאגט אז לויט די רמב"ם טאר נישט מאכן קיין מלחמה קעגן גוים וואס דינען נישט קיין עבודה זרה. אזוי קומט אויס לכמה מפרשים אין די פשט פון די רמב"ם. סעלף דיפענס אזוי געזאגט, סעלף דיפענס דארף מען, עס קומט נישט דא אריין. צוויי אידן אויכעט, עקזעקטלי. דו ווילסט מיך הרג'ען, הרג'ע מיך. כ'רעד נישט. ניין, היינט היינט איז נישט אזוי קאמפ, איז מער קאמפליקעיטעד ווי יענץ, אבער איך גיי נישט יעצט אריין. וויי איז עס מאר קאמפליקעיטעד? וועלכע היינטיגע? ווייל איך דארף גיין ווייטער קען איך נישט רעדן וועגן. חאמאס, וואט דו יו מין וואט? רבותי, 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 רבותי. זאגסט נישט קיין סעלף דיפענס. רבותי, אויב ס'איז סעלף דיפענס, רבותי, איך וויל נישט יעצט זאגן א שיעור אויף הלכות חאמאס. איך וויל זאגן א שיעור אויף הלכות חנוכה. זענען די, וויאזוי האלט איך? רבותי, רבותי, איך זאג א פשוטע זאך, איז אויב, אויב אין סומען, און דו זאגסט קענסט דא יוצא מן הכלל, פארשידענע יוצא מן הכלל, סאו אויב אונז עסומט אז יעדע מלחמה, פשט, די מענטשן וואס זענען דא צו עסטעבלישן א מסודר'דיגע מדינה, א ישוב העולם, רייט? א ישוב העולם מיט די, כדי פאר ישוב העולם דארף מען האבן א גאט אויכעט, רעדט וועגן דעם, דארף מען האבן א, דארף מען די אמת, דארף מען די אמת'דיגע גאט, קאז דעטס די אנלי גאט דעטס דזשאסט, רייט? איף יו רימעמבער, ווערי אימפארטענט, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם טויזענט מאל, אז. אונז האבן נישט, איך טראכט נאר, אז אזוי ווי פלעטו זאגט אין די אין די אין די אנהייב פון די רעפאבליק, אז דער וואס גלייבט אין געטשקעס גלייבט נישט אין דזשאסטיס, ווייל ער האט א גאט וואס מ'קען געבן שוחד, רייט? מ'קען מאכן א סגולה, מ'קען טון רוצח, שפעטער טוט מען אן א גרינע בענד און מ'גייט שטרעיט אין גן עדן מיט אלע מיני זאכן. דאס איז די אפאזיט פון א פיליזאפישער גאט, דאס איז די אפאזיט פון אמת'דיגע גאט, דאס איז געטשקע לאנד. ממילא, ווילאנג מען גלייבט אין געטשקעס, קען מען נישט בעיסיקלי האבן א, איך קען נישט לעבן מיט דיך, ווייל דו גייסט מיך בא'גנב'ענען, און מארגן גייסטו גיין צום רעבן באקומען א כפרה. ניין ניין, די ערשטע יסוד פון מאנאטעיזם איז אז די אייבערשטער געבט נישט קיין שוחד, רייט? מ'האט געלערנט. די אייבערשטער השם אלקיכם אלקי האלהים ואדונים האדונים, אשר לא ישא פנים ולא יקח שוחד, רייט? וואס מיינט עס? די גמרא, שוחד של מצוות, רייט? מען קען נישט צינדן א יארצייט לעכט פאר דער אייבערשטער און ער זאל, פאר א פריערדיגע גאט קען מען יא, קאוז הי איז נידי, ער איז א קליינער גאט, ער דארף מענטשן זאלן אים זיין, ער דארף חסידים, ער וועט דיך מוחל זיין, אזוי ווי היינטיגע מענטשן זאגן, טוטס פאר די אייבערשטער'ס כבוד, איך רעד יעצט פון יא בא'עוול'ען, דאס הייסט אויב ס'איז דא אזא אפשען, ניין ס'איז דא אזא אפשען, די אייבערשטער דארף דיך, אויב גאט דארף דיך, רייט? דען הי איז גאנא העוו, הי איז גאנא בי עיבל טו טעיק שוחד, וועסטו מאכן א גרויסן בית המקדש, א גרויסן דאס, ער וועט זאגן קום אהער, איך ווייס אז דו ביסט אן אויסווארף אבער איך איך קען דיך נישט ארויסווארפן פון בית מדרש ווייל דו האסט געצאלט פאר די בית מדרש, רייט? וואטעווער. און ממילא וועגן דעם צו גלייבן אין יענע גאט איז אליינס איז אליינס טייטש נישט צו גלייבן אין א ישוב עולם, קענסט נישט האבן קיין ישוב עולם אזוי, יעדער איינער האט זיך זיין געטשקע וואס ער זאגט געבט אים. אינשורענס, ווער ס'איז גענוג רייך, ביי די וועי, און אזוי ווי עס שטייט דארט, יו העוו טו בי ריטש פאר דעט, ביקאוז ווער ס'איז רייך קען קויפן קרבנות, קען מאכן מקדשים, ווער ס'איז ארעם איז. דעטס וואט די נביאים ווער סקרימינג אגעינסט. עקזעקטלי, די נביאים האבן גערעדט וועגן דעם, דאס איז די יסוד. פאר דעם, ס'איז זייער וויכטיג, און איך זאג, איך זאג, קענען זיך נישט פארגלייכן. נאך לענינינו, דאס איז נישט. אלע געטער קענען זיך נישט פארגלייכן אזוי ווי די רעבעס. יא, נאך לענינינו, די עיקר שמועס איז, די עיקר שמועס איז, אז א מלחמה וואס איז פון אזא סארט גרופע מענטשן קעגן אזא סארט גרופע מענטשן, רייט? נישט קיין חילוק פארוואס ס'האט זיך אנגעהויבן, אפשר נישט קלאר צו מ'קען סתם סתם אנהייבן א מלחמה וועגן דעם, באט על כל פנים, אין א פלאץ וואו ארץ ישראל, מלחמת כיבוש ארץ ישראל, ס'טייטש וואו איך וואוין, מוז איך מאכן אזא מלחמה. דאס טייטש אין ארץ ישראל. איך טאר נישט, איך קען דאך נישט לעבן אין א עולם פון געצנדינערס. קען דאך נישט זיין. דארף מען מאכן א מלחמת מצוה, ארויסווארפן די אלע חברה. אויב זיי זענען מסכים מ'זאל מאכן שלום איז זייער גוט, און זיכער נישט הרג'ען סתם מענטשן. אבער אויב ער וויל נישט גלייבן אין די גאט וואס נעמט נישט קיין שוחד, דארף מען אים שעכטן. ס'נישטא קיין אנדערע ברירה. ווייל אנישט קען איך נישט לעבן, עס איז דא איז א זירא סאם געים, עטליסט ווי איך וואוין, פון דעם איז דא א חילוק פון ארץ ישראל און אנדערע פלעצער. און אויסקלינען, גיי צו א מדבר און מאך א ניין הכי נמי, מ'קען, בסדר, דאס איז פראקטישע פראבלעמס, אויב איך קען, אויב איך האב א מדבר, אויב איך האב נישט קיין מדבר, אבער דארט ווי איך בין, קען איך נישט לאזן, אויב איך בין סטאק, איך בין א אונס, איך האב נישט קיין, איז א פראבלעם, באט איך זאג די איידיע, די איידיע איז אז איך קען נישט ווייל איך מוז לעבן אין א וועלט וואס עס מאכט סענס. וועגן דעם, די סארט מלחמה וואס, די אידישע מלחמה וואס איז געבעיסט אויף די סארט מלחמת מצוה, און אפילו איז א מלחמת השם, וואס הייסט מלחמת השם? די אייבערשטער? ניין, פונקט פארקערט, ס'איז א מלחמה קעגן יענער אייבערשטער, רייט? ס'איז א מלחמה בשם השם, לשם השם די אמת'דיגער גאט, לשם דער גאט וואס ער ווערט נישט פארלוירן ווען ער פארלירט מלחמות, און וועגן דעם דארפן אונז מאכן אזא שטאט, אזא לאנד, אזא מענטשן, וואס זיי גלייבן אין יענער גאט, וואס מ'קען אים נישט חנפ'ענען, ער ווערט נישט שטערקער פון מלחמות, נישט שוואכער פון פארלירן מלחמות, אבער אין א געוויסע פון דעם קענסטו עס פארשטיין ס'איז יא א חילול השם, אין אנדערע ווערטער, איך ווייס נישט צו מ'קען פראוון די אייבערשטער, אבער מ'דארף זיך אליינס מחזק זיין דעם אויב ס'וועט נישט זיין אזא גרופ מענטשן, אויב ס'וועט נישט זיין אזא לאנד, קען נישט דער אייבערשטער עקזיסטן, קען נישט דער אייבערשטער, קענען נישט מענטשן האבן דער אייבערשטער עניוועיר, רייט? קען נישט. אין די סענס איז דא די טענה פון חילול השם, מ'קען עס פארטייטשן אין די סענס, רייט? די מענטשן וואס די איינציגסטע וועג צו דינען דער אייבערשטער, די איינציגסטע וועג צו זיין גוטע מענטשן איז צו האבן אזא סארט סאסייעטי, און אויב זיי פארלירן איז א גרויסע צרה, איז נישט דער אייבערשטער אליינס איז באנקראט, אבער די מענטשן וואס דארפן דער אייבערשטער זענען באנקראט, די געטליכקייט, די מלכות השם פעלט. שוין, שטימט, און וועגן דעם קענסטו זייער גרינג פארשטיין, יעצט צוריק צו די פשוט'ע מלחמה, וועגן דעם קענסטו זייער גוט פארשטיין, אז אויב ס'איז דא אזא גרופע מענטשן, קודם דארפן זיי זיין א גרופע מענטשן, אויב זיי זענען נישט סתם סתם מענטשן איז נישט קיין פוינט, אויב ס'איז דא אזא גרופע מענטשן, דעמאלטס נישט נאר ווען זיי כאילו גייען מלחמות, איז נישט אפילו דא די חילוק, ס'מאכט נישט קיין סענס רעדן פון די חילוק, דו ווילסט מיך סתם אויסהרג'נען אדער דו ווילסט איך זאל ווערן א גוי? איך בין א, איך, מיין איידיע, מיין מיין איידענטיטי, מיין גרופע, מיין שטאט איז די שטאט ווי ס'איז דא מלכות השם, ווי ס'איז ווי ס'איז א מישב עולם, מ'גנב'עט נישט מ'רצח'עט נישט, און ממילא ס'איז בעיסד אן דזשאסטיס, ס'איז עיר הצדק, רייט? ס'איז געבעיסד אויף אויף גערעכטיגקייט. דיין שטאט איז נישט. דו ווילסט מיך הרג'ענען, איך קעיר נישט פארוואס דו ווילסט מיך הרג'ענען, ס'נישט קיין שאלה פון כוונת הגוי, ס'דא זייער א פאני זאך, געוויסע פוסקים וואס זאגן אז ס'דא א חילוק אין מלחמת שמד, וואס מ'דארף חוקר זיין וואס די גוי טראכט, אזוי איינער ממש זאגט אז ס'געווען א מחלוקת זיך צושריבן די קאצקער רבי, און זייער מחלוקת איז געווען, קענסט די מחלוקת יא? וואס די גוי טראכט בעצם, וואס טראכט די צאר? דאס מאכט נישט קיין טראפ נפקא מינה, איך וויל זאגן קלאר, ס'נישט דא קיין שום הלכה וואס מאכט א חילוק וואס די גוי טראכט, אין די הלכות, ס'מאכט נישט קיין סענס, וואס גייט מיך אן, דארף דארף אריין א עקסרעי פון זיין פסיכאלאגיש, און פרויד זאגט אז אמת'דיג טראכט ער אזוי, אבער וואלט א נפקא מינה וואס די גוי טראכט, די פוינט איז, אויב ס'איז דא אזא אזא גרופע, אזא סאסייעטי, וואס דאס איז א ריכטיגע סאסייעטי, ער וויל עס רואינען, איך קעיר נישט אויב ער וויל עס רואינען, יעצט מ'קען עס רואינען אין זייער אסאך וועגן, יעצט גייט מען, יעצט האסטו א פרעימווארק פון טראכטן פון אנדערע וועגן פון עס רואינען. ער קען עס רואינען ביים פלעין שעכטן אלע מענטשן, ער קען עס רואינען ביי זאגן אז ער איז געווען דא קודם ממילא דארף ער דיך שעכטן, ער קען דיך רואינען ביי זאגן אז ביסט נישט גענוג קאמוניסטיש, ער קען זאגן ביסט נישט גענוג וואטעווער פאשיסטיש, מען קען זאגן וואטעווער, איט דאזענט מעיק עני דיפרענס וואס זיין עקסקיוז איז, פוינט איז ער רואינט די איינציגסטע פלאץ, אויב עסומינג אז ס'איז די איינציגסטע פלאץ, אדער די פלאץ ווי, און ער איז נישט, יא ער איז א רוצח, ער וויל עס רואינען. איז ער נלחם על השם ועל משיחו, ער איז לוחם קעגן די אייבערשטער'ס גרופ, די גרופ וואס איז בעיסד אויף גערעכטיגקייט. מען דארף אים הרג'ן, ס'איז א מלחמת מצוה, ס'איז בשם השם. און מען דארף זיך מוסר נפש זיין, און מען דארף זיך מחזק זיין אז די אייבערשטער וועט העלפן, וואטעווער, פארוואס גייט די אייבערשטער העלפן? ביי די וועי, אזוי האבן מיר שוין גערעדט, ווייל אויב מען גערעכטיגקייט, מסתמא וועט מען אויך זיין גערעכט אין די ארמי, און השם אלקיך מתהלך בקרב מחניך, אזוי ווי ס'איז ידוע אז קאראפשען מעיקס פיפל לוז רארס, רייט? אזוי אויב א סאסייעטי וואס איז געבויט אויף שוחד, איז מען שוחד, די שוחד גייט אויך אין די מיליטער, ס'איז נישט קיין וועג, ס'איז פשוט, יא, יעדער איינער ווייסט אז וויפיל מער מער דזשאסטיס, אוודאי ס'איז נישט גענוג, מ'דארף אויך, אבער ווען מ'האט די ארמי, מ'האט די כלים, איז גייט די אייבערשטער געווינען, דאס איז די טייטש. און דאס איז זייער פשוט. סאו ס'איז יעצט. אין אנדערע ווערטער די אייבערשטער, די רייט, די דזשאסטיס. דעטס וואט יו קאל די אייבערשטער. די דזשאסט סאסייעטי וואס לאזט, אין יענע סאסייעטי לאזט קענען מענטשן דינען דער אייבערשטער. דזשאסטיס איז נישט גענוג, דאס איז נאר איין לעוועל, נאר די ערשטע שלימות, רייט? מ'דארף אנקומען אויך צו מענטשן וואס גייען פארשטיין גאט, און וואס גייען עכט זיין מענטשן. וואס גייען עכט זיין מענטשן. דער אייבערשטער איז נישט דזשאסט, דזשאסטיס איז נישט טייטש דער אייבערשטער, דאס איז סטעפ וואן. סטעפ וואן פון די אייבערשטער קענען עקזיסטן. ס'איז נישט אינגאנצן ווייל ס'איז נאר די ערשטע שלימות, ס'איז נאר שלימות הגוף, און די ריזען פארוואס אונז האבן ווילן האבן א סאסייעטי וואס איז דזשאסט, איז נישט כדי ס'זאל זיין א סאסייעטי וואס איז דזשאסט, ס'איז כדי ווייל אין יענע סאסייעטי קענען מענטשן זיין מענטשן, קען מען מאכן א ישיבה. און וואס דארף מען א ישיבה? מ'וועט פארשטיין גאט. וויטש איז די בעסט טינג טו דו אין לייף. דעטס א גן עדן. דעטס עולם הבא צדיק. אנקומען צו עולם הבא, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, וועסטו דאס קומט אן, דאס איז עולם הבא, א גוטע ישיבה איז עולם הבא, רייט? אבער אין א אינדזשאסט סאסייעטי איז נישטא קיין עולם הבא, אלע מענטשן האבן חלק עולם הבא, ס'איז צרות. קען נישט אזוי. אלע האבן חלק ביקאוז עוועריבאדי איז על המנוחה ועל הנחלה, רייט? ניין, ווען מ'איז על מנוחה, נאכדעם האט מען נישט, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, אינסטעד, נישט נתאוו החכמים לימות המשיח כדי דאס זאל זיין זייער תכלית, דאס איז א סטעפ, כדי אנצו, כדי מ'זאל קענען מלאה הארץ דעה את השם. און מ'זאל קענען לערנען. אוודאי. טראכטן, לערנען, פארשטיין. פאר וויסן גאט. פילאסאפי איז א ווארט פאר וויסן גאט. איטס דזשאסט פאן, איטס די בעסט טינג. אקעי. יא, יעצט קינדערלעך, קינדערלעך, יעצט לערנען הלכות מלחמה. הלכות וויסן גאט, נעקסט וויק. דיפרענט טיים. אזוי. אוודאי, אוודאי, ביי די וועי. בתכלית הפשטות, איך ווייס נישט ענק ווילן, בתכלית הפשטות. מען קען נאר וויסן גאט ווען מען האט מנוחה, איך ווייס נישט דו ווילסט, מען הייבט אן נאטינג סטארטס. נאו דעטס נאט וואט וויר סטאק אן, וויר סטאק אן די סטעפ טו, דעטס וואט וויר. אקעי, אונז האלטן די ריזען פארוואס אונז זענען סטאק דארט ווייל אונז האלטן נאכנישט ביי סטעפ וואן, אונז לעבן נישט אין די דזשאסט סאסייעטי, מילא איז זייער שווער, עס איז א עכטע פראבלעם, די רמב"ם זאגט מען דארף גיין אין מדבר און קום וכולי וכולי, איך מיין עס איז א ריעל פראבלעם, איטס נאט א דזשאוק, דעטס. מדבר איז נישט מלא הארץ, איטס א פראבלעם. יא יא, בסדר, ביי, אקעי. רבותי, רבותי, יעצט, איך וויל, איך, יעצט, לאמיר, לאמיר גיין, אויב אזוי, אויב אונז פארשטייען אזוי, דעטס קען איך ענק לערנען א שטיקל אגרת תימן. אקעי, יעצט קען איך לערנען א שטיקל אגרת תימן. איך סקיפ די זעקס, ס'איז דריי. ליסט פון זעקס איז א אנדערע, די אדער ליסט פון די סיקרעט זעקס, מ'קען, ס'איז א אנדערע, איך האב געמאכט אביסל א קלארערע סטראקטשער פון די זעקס. אבער ס'איז דא, עס פארשטיין אויך, יעצט פארשטיין דריי, אקעי? סאו ס'איז סתם פינף, מער ווייניגער פינף פון יענע זעקס. ס'איז דא א זיבעטע וואס נאך איינס וואס, נישט קיין חילוק. קען עס לייגן אויף די ליל שישי גרופ? יא, וואס א חילוק? איך בין נישט יעצט, יעצט לערנען אונז. יעצט לערנט מען, אקעי. רבותי, יעצט קען איך לערנען מיט ענק, ווי איז מיין, ווי איז מיין אגרת תימן, גיוו מי וואן אוו דעם, שכוח. יעצט קען איך לערנען מיט ענק א שטיקל אגרת תימן, עטס פארשטיין, אז יעצט ענק פארשטיין די סטארי, אונז האבן די סטראקטשער, וואס הייסט, איך דאס איז די רמב"ם שיטה, ווייל די אנדערע זאכן איז נאך זאכן. וואס איז, וואס איז די, וואס איז טייטש מלחמה בשם השם? דאס איז טייטש א מלחמה וואס איז געמאכט צו מייסד זיין די סאסייעטי, יעצט די סאסייעטי, יעצט מוז זיין זייער קלאר, די סאסייעטי האט אסאך פארטס, ס'איז נישט גענוג, ס'דארף האבן סיי אז מ'קען זאגן א גוף, רייט? ס'דארף, וואס די רמב"ם רופט תיקון הגוף, תיקון הגוף אינקלודט נישט נאר צו זיין לעבעדיג, דאס איז סטעפ וואן, רייט? רפואה, אויב מ'איז טויט און מ'ליגט אין האספיטאל הייבט זיך גארנישט אן, רייט? די ערשטע סטעפ פון מלחמת השם איז מאכן גוטע האספיטאלס, וואטעווער, צו מאכן עקסערסייז, צו עסן גענוג, וואטעווער, צו זיין געזונט. אויב מ'איז נישט געזונט הייבט זיך גארנישט אן, יא? דאס איז לעוועל זירא, רייט? נאכדעם דארף מען האבן גוטע מידות ווייל נישט מ'איז צוקריגט א גאנצע צייט מיט די ווייב און מ'האט נישט קיין צייט צו לערנען וכו' וכו'. און נאכדעם דארף מען האבן א סיסטעם, א גאנצע סיסטעם וואס ארבעט, א גשמיות'דיגע סיסטעם וואס ארבעט. דאס איז אלץ באופן כללי הייסט דאס תיקון הגוף. דאס איז אלץ פארט, לאמיר זאגן זייער קלאר, לאמיר זאגן זייער קלאר, דאס איז אלץ פארט פון וואס די פוסקים רופן דארט די חסידישע אידן, יא סאניטעישן דעפארטמענט, זייער וויכטיג. דאס איז אלץ, איך ווייס וואס ענק מיינען. דאס איז אלץ פארט פון וואס פון וואס די אידן רופן גשמיות, רייט? וואס מען עסט, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, שבת איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא איין תענוג, תיקון הגוף, עסן עסט מען שבת פארוואס? כי בו יצאתם, ווייל כי עבד היית בארץ מצרים, יעצט קען מען ברוך השם זיצן און עסן, און טראכטן טראכט מען שבת פארוואס? כי ששת ימים, ווייל דאס טראכט מען, ווייל בריאת העולם, מציאות השם, דאס איז דער רמב"ם פשט אין די צוויי טעמים פון שבת, רייט? מעשה בראשית. סאו, סאו. יא, סאו אין אנדערע ווערטער, דאס וואס אונז רעדן יעצט, וואס איז שייך צו כאילו אכילה ושתיה, ס'איז שייך צו סתם האבן א גוטע לעבן, אבער ווי כ'זאג, ס'איז א, ס'איז סטעפ וואן פון מלחמת השם, איטס נאט, סאמטינג דיפרענט וואס מ'קען מאכן די חילוק, אבער וואס ווי איז וואס פאר א סארט חילוק קען איך יעצט מאכן? נאכדעם איז דא סטעפ טו, סטעפ טו איז צו קען זאגן טון מצוות וואס זענען וועגן פון מרגיל זיין מענטשן אין גוטע מידות און אין גוטע דעות ווי דער רמב"ם זאגט, קען זאגן לערנען תורה, קען זאגן מאכן חודש שבת מילה, אלל אוו דיס טינגס אר סאם אר סטעפ טוס אר פארט אוו די וועי פראם סטעפ וואן טו סטעפ טו וכדומה. יא, איז ממילא קענסטו פארשטיין יעצט אז. אויב ס'איז דא איינער, אויב ס'איז דא איינער וואס איז קעגן דאס, איז א לוחם קעגן קעגן השם, רייט? אויב ס'איז דא איינער וואס ער וויל נישט אז ס'זאל זיין מלכות השם, וואס מיינט ער וויל נישט מלכות השם? נישט ער איז ברוגז זיין גאט איז שטערקער, דאס איז סטופיד, מעיבי דעטס וואן וועי דעט הי קען פייט בעק, באט ער איז נישט, ער נישט, ער, אים איז מער געשמאק צו לעבן אין א קאראפט וועלט, און ער קערט בכלל נישט וועגן די אמת, רייט? אויב איז אזא סארט מענטש, הי העז א לאט אוו דיפרענט טעקטיקס דעט הי קען דו. אקעי, און ווי קען געט טו א טירד טעקטיק, באט ער האט עטליעסט צוויי טעקטיקס, ער קען אטעקן פון ביידע זייטן. באות אוו דעם האוו די סעים פוינט, דיסטרויאינג דיס פערסאן, א פערסאן, א סאסייעטי וויטש איז אזויווי א סאסייעטי אזויווי א מענטש האט א גוף, א נשמה, ער קען דיסטרויען וועלכע ער וויל. אויב ס'יעדע איינער, ס'איז א קוועסטשן אוו טעקטיקס, רייט, נאט א קוועסטשן אוו סטראטעדזשי, ס'איז א קוועסטשן אוו טעקטיקס, רייט, ער קען דיסטרויען די גוף, ער קען מאכן אלע אידן זאלן זיין קראנק, ער קען מאכן אז די אלע מענטשן זאלן, ער קען טרייען צו צוגנב'נען זייער געווער, ער קען טרייען זיי צו. סתם אויסהרג'ן אזוי ווי היטלער, קעירט נישט וואס נאכדעם וועסט נישט קענען טראכטן רייט, וואס האט היטלער געזאגט, איך האב איך האב נישט קיין כח זיך צו שלאגן מיט די אידישע איידיעס און שלעכטע איידיעס, כ'וועל הרג'ן יעדע לעצטע איד וועט נישט זיין מער קיין אידישע איידיעס. דאס איז וואן וועי אוו קילינג די איידיע. איז היטלער געווען א אנטי סעמיט פון די גוף אדער פון די נשמה? פון ביידע, זיין וועג פון רואינען די איידיעל וואס הייסט אידישקייט איז געווען אנהייבן פון די גוף. ס'איז געווען א צווייטע. ס'דא א צווייטער וואס ער טראכט אנדערש, כ'ווייס נישט וועמען, אפשר די יוונים, די יוונים אר מאר קאמפליקעיטעד, איי'ל טינק אבאוט איט, באט אפשר איז דא א אנטיוכוס, ער האט נישט קיין כח צו שלאגן מיט די גוף, האט נישט גענוג סאלדשערס פאר דאס, ער האלט נישט דערביי. ווער? מדיין, בלעם, עצת בלעם, וואטעווער, זיין עצה איז אזוי ווי די וישקהו מיט די פינטעלעך, יא, זיין עצה איז צו קישן די אידן, וואס נישט די ווארט איז די קישן, זיין עצה איז ער וועט מאכן דיבעיטס און אזוי ווי עס איז געווען אין יו נאו אין די אין די יוזט טו בי סאטש א טינג, מען פארסט אלע אידן צו קומען הערן די דרשה פון די גלח. און ער זאגט זיי ווי שיין ס'איז צו ווערן א קריסט, און אנדערע אזעלכע שטותים, און ער שרייבט בוקס קעגן אידישקייט, און ער וועט מסביר זיין שיינע הסברים, און היז גאנא רואין איט דעט וועי, אין אדער ווארדס, היז גאנא מעיק עוועריוואן סיניקל, און דעי גאנא סטאפ ביליווינג אין דזשאסטיס, און דען די סאסייעטי וועט צעפאלן די וועג, דאס איז באות טו וועיס אוו דואינג די סעים טינג, שטימט? ממילא ווען מען עני טיים וואס מען איז ניצול פון ביידע פון זיי דארף מען טון ביידע, סיי עסן און סיי טראכטן, נישט דא קיין איינס אן די צווייטע, נישטא קיין שום יום טוב, סיי פורים דארף מען אויך טראכטן און אויך עסן, והא ראיה ס'איז א מקרא מגילה, כ'מיין נישטא קיין גרעסערע ראיה, און סיי חנוכה דארף מען אויך עסן און סיי טראכטן, ס'נישט קיין שום חילוק, סך הכל די חילוק איז פון וועלכע ענגל די אטעקער איז געקומען, אמאל קומט ער פון רעכטס אמאל פון לינקס, אקעי זייער פיין, שטימט וואס איך זאג? דאס אלץ שטייט בפירוש אין רמב"ם, די חילוק, נאכדעם קומט די רמב"ם מיט א דריטע זאך וואס איז נאך א ערגערע זאך, וואס דאס איז שוין מער אין הלכה למעשה פון די הלכות חמס. און דער רמב"ם זאגט אזוי, קוק, איך וויל דיר קוקן אין די ערשטע פעידזש צו זען, איך וויל דיר זאגן, אקעי, איך האב נישט קיין צייט צו ליינען, יו אלל ריעד יורסעלף, יו נאו האו טו דו דעט. די פוינט איז אזוי, אין פעידזש וואן, ער זאגט אזוי, והמין ה, און איך, לאמיך, איך האב צייט, יא? ביז טען טערטי בערך? רבותי. זאל איך עס פארליינען פאר דיר? ניין, איך וויל זאגן א הקדמה. דארפסט געדענקען, דער רמב"ם שרייבט א בוק. פארוואס שרייבט דער רמב"ם די בוק? מיר האבן שוין געלערנט וועגן א איגרת, א בריוו, נקרא איגרת ונקרא ספר. עפיסטל. א עפיסטל, יא. קענסט נישט זאגן א לעטער פאר א גוט יאר? א עפיסטל. ער שרייבט אן עפיסטל, און אין די עפיסטל שטייט אזוי. די עפיסטל איז געשריבן פאר אידן פון תימן, יו האוו טו רימעמבער, לאמיר זאגן, איך וויל פארציילן די מעשה, וועסט זען, ער דארף גיין צו חתונה. עס פארשטיין אז די אידן אין תימן זענען אין א שווערע מצב. זייער א שווערע מצב, זייער א שווערע מצב, ניין, פארגעט אבאוט די משיח, איים נאט טאלקינג אבאוט די משיח, אסאך פאר די משיח האבן זיי פראבלעמס, סאו די בריוו אויך האט פארשידענע פארטס זענען געשריבן געווארן אין אנדערע צייט, דאס איז זיכער. די אידן אין תימן האבן א גרויסע פראבלעם, האבן א גרויסע, עקזעקטלי, האבן א גרויסע פראבלעם, אז וואס? אז זיי זענען מתי מעט, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מעט ומעט, און די גוים די מוסלעמענער דארט, ס'איז געווען עפעס א מוסלעמענער גוי, געדענק שוין נישט ווי עס האט געהייסן, און ער האט געמאכט, האט געהאט א קאמפיין, א קאמפיין קעגן די אידן. א טאג, איין טאג האט ער ממש גע'שחט'ט ווער ס' ווער ס'פארמוסלעמענירט זיך נישט, און א צווייטע טאג האט ער נאר געפרעשורט. וואס מיינט מוסלעמענירט זיך? אקעי, און נישט פאר יעצט. שאדע. און יעצט יא. און א צווייטע טאג, און א צווייטע טאג האט ער האט ער סתם געוויזן פאר די אידן אז קוק די מוסלעמענער זענען אזוי מוצלח און ענק האבן נישט קיין גארנישט. וכדומה, ממילא דא א גרויסע עולם, ממילא א גרויסע עולם, נישט אלעמאל, ממילא א גרויסע עולם האט געפילט צובראכן און האבן זיך געשמד'ט. און האבן זיך געשמד'ט פארוואס זיי האבן געזאגט אונז זענען די לוצליך'ס דא און זיי זענען מצליח, פאר איין ריזן, און נישט נאר דעם, זיי האבן דאך טענות אויכעט, זיי האבן טענות אין די פסוק שטייט אז. וארבה אותך מאוד מאוד איז גימטריא מוחמד, א סימן אז עס קומט מוחמד, יא דער רמב"ם זאגט אז עס איז נישט גימטריא, עמעיזינג, מען דינגט זיך צו עס איז גימטריא אדער נישט גימטריא. און. וויסנדיג פון דעם. יא יא יא. יא, און ער זאגט ער האט נישט געהייסן מוחמד בכלל, געהייסן אחמד, שטימט נישט די גימטריא, אזעלכע שטיקלעך תורה. אזוי זאגט דער רמב"ם, וואטעווער, איטס א כינוי, נישט קיין, ענד איטס נאט, איי דידנט ברינג דעט פארט, איטס אין די נעקסט פארט, איטס אין די נעקסט פארט. און איטס אין די נעקסט פארט. און אנדערע טענות אז אפשר די אייבערשטער האט געקומען מיט א נייע, בקיצור נאך טענות. סאו בעיסיקלי לעטס בי קלעיר, סאו ס'איז דא פארשידענע סארט פראבלעמס וואס די אידן האבן, אקעי? וואן איז די פיזיקל פראבלעם, זיי זענען צוקלאפט און צובראכן אין גלות, אקעי אפשר משיח וועט קומען, באט איז א פאלשע משיח סאו איט מעיקס די פראבלעם ווארס, באט דאס איז די פראבלעם נאמבער וואן, רייט? דעטס די פיזיקל פראבלעם דעט ווי ספאוק אבאוט, רייט? סעקאנדלי, זיי האבן א רעלידזשעס פראבלעם, יענער זאגט אז מוחמד, די אייבערשטער האט שוין געשיקט נאך א נביא אונז גייען רעדן וועגן אים. דריטנס האבן זיי א פילאסאפישע פראבלעם, יענער האט טענות, ס'שטייט א פסוק, אדער האט אנדערע טענות פארוואס מען מוז זיין מוסלמענער און נישט קיין איד, ס'איז א בעסערע רעלידזשען, דעי יוזט טו סעי איטס הארדער, איינע פון די זאכן, ס'איז צו שווער צו זיין א איד, זעט מען זעט פון דעם די אייבערשטער האט פיינט די אידן, ער לאזט זיי נישט עסן חזיר, ער לאזט נישט, נישט חזיר, באט בשר בחלב, חזיר טאר נישט קיין מוסלמענער אויך נישט עסן, ער לאזט נישט עסן בשר בחלב, דאס איז וואן אוו די טינגס דעי עקטשעלי סעד אין זייער ארגומענט, איך זאג דיך סתם א ארגומענט, די אייבערשטער האט פיינט די אידן, ער לאזט זיי נישט עסן געשמאקע טשיז בורגערס, אקעי? אונז האט דער אייבערשטער ליב, אונז האט דער אייבערשטער ליב, זאגן זיי, און האט לאזט אונז עסן טשיז בורגערס, ענקער תורה איז א עונש, דער אייבערשטער האט אים פיינט געהאט און געגעבן שלעכטע מצוות, שוין, וכדומה וכדומה נאך אזעלכע. ווילסט דאך פרעגן, זאג דיך דינגען, איך זאג דיך וואס איך, איים דזשאסט, איים דזשאסט טרייענג נאר זיך פארצושטעלן, איף יור אין דיס סיטועשאן, יו העוו אלל דיס פראבלעמס, ענד ביסיידס דעט פראבלעם יו העוו א ביגער פראבלעם, דעט א לאט אוו די אידן אר קאנווינסד, ענד דעט איטסעלף מעיקס יו ספיקות נמנע. זעסט דאך אז אסאך אידן, אסאך פון די וואוילע אידן, האבן, און דו בלייבסט אין בית מדרש קוים א מנין און מען טרייט זיך צו האלטן ביי אונזער בית מדרש, די מאסק איז פול. בקיצור, דיס סיטועשאן די רמב"ם איז טרייענג טו ענסער, סאו הי העז טו, און דאס איז די רמב"ם. אויכעט פיזיקלי און אויכעט, יא. פיזיקלי קען ער לאזן. אויכעט פיזיקלי און אויכעט, עס איז אלץ צוזאמען, דאס וואס איך זאג, עס גייט אלץ צוזאמען, סיי פיזיקלי און. די רמב"ם'ס דזשאב דא, מען רופט אים רבינו די גרויסע רבי, מיר האבן געהערט פון אים אז ער איז, זיי האבן געהערט, ער איז יעצט אנגעקומען אין אידזשיפט א יאר צוריק אדער עפעס אזוי, און זיי האבן געהערט, זיי האבן געהערט, זיי האבן געהערט, עקזעקטלי, און זיי האבן געהערט, אז ער זאגט קלאר, און איי דידנט סקיפ, איי דידנט, איי דידנט, איי דידנט צדיק צדיק צדיק, דאס איז נישט נוגע יעצט, דאס איז אגרת השמד, און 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 איי סקיפט די הקדמה, באט אין די הקדמה שטייט א גאנצע זאך אז מען איז נישט, מען האט אים געשריבן שיינע שבחים, ער זאגט, ער שאקלט זיך אפ פון די שבחים, באט למעשה, קיצור, ער. עניוועיס, איי דאנט נאו, דען הי סעיז, וואטעווער, איטס ווערי אינטערעסטינג, באט איטס נאט אווער נושא, יו שוד ריעד איט, ענד, און דער רמב"ם זאגט, איך גיי, איך, הי פילס ריספאנסיבל טו מעיק דיז אידן סטעי אידן, דאס וואס ער פילט ריספאנסיבל, בגשמיות וברוחניות, און וועגן דעם טוט ער, געבט ער זיי א גאנצע, אלע, דעטס יו האוו טו רימעמבער, ווענעווער יו ריעד סאטש א איגרת, אז ס'דא אינטערעסאנטע זאכן וואס שטייען דארט וואס מענטשן ברענגען ראיות. מ'דארף געדענקען, די יעדע ווארט וואס שטייט אין דעם בריוו איז געשריבן צו מאכן די אידן אין דעם מצב וואס זיי האבן די אלע דריי פיר אנדערע ריזענס צו ווערן גוים, זיי צו מאכן נישט ווערן גוים, זיי צו מחזק זיין, און זיי צו געבן עצות און אזוי ווייטער. אקעי, יעצט, די ערשטע זאך וואס ער דארף טון איז זיי בעיסיקלי קלאר מאכן זייער אמונה, רייט? וואס איז דאס חילוק פון זיין א איד און פארוואס נישט צו זיין א גוי? וואס איז און. דעטס וואן טינג דעט נאו וויר נאט גאנא געט אינטו דעט, איט געטס אינטו די האול קוועשאן אוו מעמד הר סיני, פארוואס איז בעסער ער רעדט וועגן דעם, דאס איז איינע פון די זאכן, פארענטפערן כאילו יענע קשיא. אבער טיפער פון דעם, ער טרייט זיי צו זאגן, און דאס איז, איך מיין אז דאס איז די עיקר קאנטעקסט דא, טרייט ער צו זאגן אז זאל נישט ווערן פארלוירן, פארוואס זאל נישט ווערן פארלוירן? שוין גערעדט וועגן דעם דא, ניין? אז ס'איז נישט קיין חידוש. ענק ווערן פארלוירן, איף יור יוזד טו, דו וואלסט געמיינט אז אונז וואלטן געדארפט זיין די עמפייער, אונז וואלטן געדארפט זיין מוחמד, נעבעך זענען אונז אידן, איז א גרויסע קשיא. זאגט דער רמב"ם, איך וועל דיך פארציילן א נייעס. יור נאט די פירסט דזשו טו בי אין דיס פראבלעם, און יור נאט גאנא בי די לאסט וואן אידער. אבער משיח קומט נישט אזוי שנעל. אפשר יא, וואטעווער. באט על כל פנים. ער זאגט ביידע. ניין, אויך דאס, און אויך זאגט ער אין אגרת השמד אז משיח קומט נישט אזוי שנעל, מ'זאל נישט מיסן, זאל זיך נישט נאריש מאכן. על כל פנים. רבותי, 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 דעטס נאט אווער סאבדזשעקט. רבותי, רבותי, איטס נאט אווער סאבדזשעקט, יעצט. ער זאגט זיי אז זיי זאלן וויסן אז דאס איז נישט קיין חידוש, און דאס איז ווערי אימפארטענט, איך האב געהאט א דיבעיט וועגן דעם מיט איינעם צו עס העלפט, וואס העלפט דאס צו זאגן אז נישט, ער זאגט פאר די אידן, ער זאגט אז עס איז דניאל האט שוין געזאגט נביאות אויף די סיטועשאן, און עס איז שוין א אלטע סיטועשאן, שוין זייער לאנגע צייט, שוין בעיסיקלי הי סעיז, בעיסיקלי הי סעיז שוין פון די ערשטע טאג פון יעקב אבינו'ס צייט איז שוין געווען די פראבלעם, ס'איז נישט, נישט, וואס דאס העלפט איז עס לייגט אריין אין קאנטעקסט, ווען א מענטש פארשטייט וואס גייט פאר מיט אים, מאסט אוו די ריזען וויי פיפל גאט לאסט איז ביקאוז זיי טינק דעט זיי אר די פירסט וואנס. וואס האבן די קשיא? יעצט קען עס א גוטע קשיא, צו ס'איז א גוטע קשיא אדער נישט איז א סעפערעט שאלה, אבער די פארלוירנקייט. פאר די סוטה, דברים שעשו. פארלוירן. יא, אקעי דעטס א ליטל דיפרענט באט איטס א ליטל דיפרענט. איך פארשטיי יא. אקעי איך פארשטיי איך פארשטיי. סאמטינג לייק דיס, דערס סאטש דערס סאמטינג איטס ווערי יוזפול און דיס דיס איז דיס איז ביי די וועי דיס איז די איינציגסטע ריזען פארוואס היסטארי איז יוזפול. די רמב"ם האט נישט געהאלטן פון היסטארי. ענק האבן געלערנט אן די איך האב געלערנט די די רמב"ם איז נישט ממש אפילו א ליסט, די ליסט פון חכמות וואס מ'דארף קענען צו פארשטיין די תורה, היסטארי איז נישט דארט, קיינמאל נישט. מ'דארף נישט וויסן, נישט נאר הלכה, הלכה, ניין די רמב"ם זאגט אז ס'איז ביטול זמן, ס'איז מלחמת וואס די, יא יא, אין פרקי אבות, הי דאזענט בעליוו אין היסטארי, נישט פאר יעצט, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין חכמה, אבער הער אויס, אבער הער אויס, אבער הער אויס, ער איז קעגן היסטארי. און איך אויך. רבותי רבותי, ס'איז אזוי שקר, הער אויס, דאס. אבער אבער וואס איך רבותי רבותי עס אוודאי ס'איז געווען. יא אבער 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 ס'איז דא איין תועלת הער אויס די תועלת פון היסטארי דא געט ער א היסטארי לעסן דיס איז וואן אוו די רמב"ם'ס ס'דא נאך היסטארי לעסענס איים נאט גאנא פיניש העיר. קינדערלעך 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 דא איך גיי צו שנעל זאג איך גיי צו שנעל אבער ס'דא איין היסטארי לעסן די גאנצע אגרת תימן די ערשטע פארט איז א היסטארי לעסן. און ס'איז נישט די איינציגסטע פלאץ, איך מיין אז ס'איז די קלארסטע פלאץ ער געבט די היסטארי לעסן. און די ריזן, די פוינט פון די היסטארי לעסן איז ווי איך זאג אז ווען א מענטש פארשטייט אז נישט די ערשטע מאל וואס איז געווען די פראבלעם, ס'איז שוין אן אלטע פראבלעם, מ'האט שוין מ'האט שוין אנדערע סעלושענס, ס'דא אנדערע וועגן, קענסט דאך טון וואס מ'האט דיין זיידע האט געטון די זעלבע זאך, ר' הערשל האט געזאגט יא, וואס האט דיין טאטע געטון? געווען הונגעריג. אקעי, אבער יעצט מ'שטארבט נישט פון איינשלאפן הונגעריג, איטס א יוזפול טינג. איט העלפס, ס'פארענטפערט נישט די קשיא און ס'מאכט נישט זאט, אבער ס'העלפט אז א מענטש זאל נישט זיין פארלוירן, די ערשטע זאך טאר נישט זיין פארלוירן. און מ'פארשטייט אז עס לעבט אין א וועלט, אלעמאל געווען פון אדם הראשון'ס צייטן ענליכע פראבלעמען. סאו וואס זאגט ער? סאו הער אויס וואס ער זאגט. ער זאגט אזוי, ער פארציילט א מעשה, און ועתה אחינו, ראו לכם, ער זאגט עס לערנען פאר די קינדער, זאלסט וויסן אזוי. וכאשר יחדנו, איטס אין, איי שוד האוו מעיד א פעידזש העיר. דא ווען ס'שטייט אזוי, וכאשר יחדנו במצוותיה ובחוקיה, ווען די אייבערשטער האט אונז געגעבן, זעסט? די אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה. און וואס איז די תורה? ס'איז קלאר פאר יעדער איינער אז דאס איז א בעסערע סדר, אזוי ווי ס'שטייט ומי גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים, דיס איז וואט איי סעד ערליער, יעדער גוי פארשטייט אז ס'איז בעסער צו לעבן אין די אידישע סאסייעטי ווי אין די גוי'אישע סאסייעטי, איט דזשאסט ווארקס בעטער. ס'איז נישט ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, ס'ארבעט בעסער, יעדער גוי קען זען. און ממילא איז דא גוים, שלעכטע מענטשן, וואס זיי, ער זאגט על צד קנאה ורשע, ס'איז דא. אקעי, ס'איז דא א חלק וואס זענען קאנווערטעד, ס'איז דא א אנדערע חלק, עס קומען אליין. כ'האב פריער מסביר געווען וואס איז בעסער. כ'האף נישט ווייל ס'שטייט אין פסוק צדיק, די פסוק איז פאני. יעדער, די גוים זעען, די גוים האבן קנאה, פארוואס האבן זיי קנאה? ווייל זיי האבן א בעסערע סיסטעם. און ממילא איז יעדער מלך, אזוי זאגט דער רמב"ם, נישט געווען לא היה זמן מאז ועד עתה, פון די רגע פון מתן תורה, אקעי, ריעלי איווען ערליער, באט פון די רגע פון מתן תורה, נישט געווען קיין צייט פון דעמאלטס, אז יעדער מלך אז אדער איש רשע מתגבר האט געטראכט, די ערשטע זאך וואס ער האט געוואלט, ראשית כוונותיו ואחרית מצוותיו, כ'מיין אחרית מיינט די מטרה, רייט, די ריזען פאר היז טאטס ענד די תכלית פון אלע זיינע איידיעס איז געווען, לסתור תורתינו ולנטות דתינו. סאו, ניין הער אויס, נישט לסתור, דער משה שפירא איך ווייס נישט וואס ער זאגט, לסתור תורתינו איז מיינט דער רמב"ם נישט לסתור תורתינו צו צורייסן א ספר תורה אדער צו תפילין, דא, ניין וואס ער מיינט איז די סאסייעטי, די גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים, דאס וויל ער צוברעכן. יעצט זאגט דער רמב"ם אז ס'איז דא פארשידענע וועגן וויאזוי דאס צו טון, די ערשטע וועג, און דאס איז די אולדעסט וועי, איז בכח הזרוע ותגבורת, סתם מיט א שווערד, ער גייט הרג'ענען די אידן, ווער האט דאס געטון? ער האט א ליסט, עמלק, סיסרא, סנחריב, נבוכדנצר, טיטוס, האדריאנוס, אלל אוו דיס פיפל, ונאך ודומיהם, זיי האבן, דאס איז די ערשטע טאקטיק, זיי האבן אלע געוואלט פשוט, וואס האט עמלק געוואלט הרג'ענען די אידן? ער האט נישט געקענט ליידן אז ס'זאל זיין גוטע מענטשן אויף די וועלט. ער האט געווען דזשעלעס, על צד קנאה ורשע, אזוי מען זאגט היטלער, אזוי ווי, לעטס בי קלער, אזוי ווי מיר זאגן, דאס איז, דאס איז כאילו די גשמי, רייט? אזוי ווי אין די תורה איז נישטא קיין, ביי די וועי, אלל אוו דיז אר די וואנס פראם די מדאורייתא, רייט? אלע גוים, ס'דא גוים מדאורייתא און גוים מדרבנן, רייט? הער אויס, הער אויס, ס'דא דרבנן, ס'דא דרבנן'דיגע, ס'דא דרבנן'דיגע גוים און ס'דא דאורייתא'דיגע גוים. די דאורייתא'דיגע גוים זענען אלע די גוים וואס ווילן הרג'ן די אידישע גוף, רייט? אזוי ווי דאורייתא איז אלעמאל אויף גופים, די רוחניות איז נישט אין די תורה. על כל פנים. די גופים, באט וויי די גופים זאגט די רמב"ם? רייט, ווייל זיי ווילן סותר זיין, סאו וועגן זייער גוט, סאו עמלק האט געוואלט סותר זיין תורתינו, ווי האט ער געוואלט סותר זיין תורתינו? געוואלט, ער איז געקומען מיט מאכן מחשבות זרות פאר אידן ביים דאווענען? ניין! ער האט געוואלט הרג'ען די אידן, אז מ'וועט הרג'ען די אידן וועט נישט זיין קיין תורה, דאס איז די תורה, ווייל די תורה איז נישט די תורה וואס שטייט אין די בוקס, אדער וואס מען לייגט תפילין, די תורה איז דאס אז ס'דא אידן וואס פירן א מלכות, וואס פירן א מלוכה, וואס פירן א שטאט, זייער גוט, דאס מיינט אידן, דאס מיינט אידן, און ביי די וועי, דאס איז אלסא ווען די רמב"ם סעיז. און שפעטער אז ס'קומט א מוסלעמענער האט אויך א תורה, ער האט נישט קיין תורה. דער רמב"ם זאגט און זאגט דא, ער האט נישט קיין תורה, ער האט א זאך וואס זעט אויס ווי א תורה, עס האט א בוק, שטייט טו דאס, טו נישט יענץ, באט דעטס נאט א תורה. תורה מיענס א סיסטעם וואס מאכט מענטשן. עקזעקטלי, ער זאגט אז ס'איז אזוי ווי א חילוק פון א סטעטשו מיט א לעבעדיגע מענטש, א סטעטשו איז א גאנצע מענטש, יא, האט נישט קיין קיין נירן, האט נישט קיין הארץ, האט נישט קיין אינטעסטינס, האט נישט גארנישט, ארבעט נישט, רייט? א תורה וואס ארבעט נישט, דעטס נאט די פוינט, ס'קען אפילו זיין אז ס'איז דא גוטע איידיעס אין זייער בוק, אבער זיי האבן נישט קיין תורה וואס ארבעט, דאס איז די רמב ם זאגט, דאס איז ריעלי די ענסער טו די מוסלימס, דא, דאס מיינט אויך מעמד הר סיני, ועל כל פנים, איך האב עס געהערט, איך האב געזאגט איך גיי ווייטער. רבותי, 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 די פוינט איז אז דאס איז פאלש, דאס איז ווייל די תורה ווען איך זאג לסתור תורתינו מיינט עס נישט אזוי ווי ר' משה שפירא מלכות סאונדס עפעס מיסטיש, ער טרייט. איך קען אריינלערנען אים, זייער גוט, אבער ער האט נישט דאס געזאגט. יעצט אז דו הערסט פון מיר קענסטו אריינלערנען, קענסטו אויך לערנען אים. זייער גוט, אוודאי רמב ם. אבער נישט אז ער וויל, ער האט, ער האט פיינט די איד ווייל, גארנישט, ווייל די אידן האבן די חוקים משפטים צדיקים, ער האט עס נישט ליב, זייער פשוט, דאזענט לייק איט. קאוז וויי? קאוז הי דאזענט וואנט טו בי מאראל אידער. איים נאט עקזעקטלי שור וויי עקשעלי. יא אזוי ווי דו זאגסט קען זיין ווייל ער האט מורא, איך ווייס נישט פארוואס. דא שטייט קנאה ורשע. איי דאנט, איי דאנט, איי טאלד יו. כ'האב ענק מקדים געווען, רבותי, כ'האב ענק מקדים געווען. אקעי קען זיין. רבי איך האב ענק מקדים געווען אז איך קעיר נישט וואס די גוי טראכט אמת'דיג. איך בין נישט דא צו זאגן אין זיינע טיפערע כוונות. נאו, באט די פוינט איז וואס ער טוט צו אונז. די פוינט איז נישט וואס יענער'ס כוונות זענען. איי דאנט טינק איטס רעלעווענט קאוז איי דאנט איווען נאו דעט איטס טרו. וואס האט ער געמיינט? איך האב נישט קיין אהנונג. גיי פרעג אים. אפשר האט ער געהאט אנדערע חשבונות. דעטס וואט איים סעינג. איי דאנט טינק שס ושמד. איי דאנט טינק אלל דיס טינגס מעיק א דיפרענס וואט יענער טינקס. די קוועשאן איז וואט יו דו נאט וואט יו טינק. אקעי? אפילו אויף אונז איז נישט קיין חילוק וואס מ'טראכט. טראכט. טאטס ענד פרעיערס. וואס גייט מיך אן? יעצט זאגט ער דאס איז איין מין. זאגט דער רמב ם דאס איז אחד מין די ערשטע סארט. אשר ישתדל לנצח בהם רצון אלוקי, דאס איז די איין וועג וואס מען קען, רצון אלוקי מיינט, וואס מיינט רצון אלוקי, דאס זאג איך, דען ער זאגט די רמב ם זאגט אז די חילוק פון די אידישע אמונה און די גויאישע אמונה איז אונז האבן אלע געזען ביי מעמד הר סיני, וואס מיינט אלע געזען? אונז זעען אלע אז מיט די מקיים זיין די אידישע תורה האט מען א בעסערע לעבן, דאס איז וואס א זאך וואס מען קען זען, מען דארף נישט גלייבן, דאס איז די נמשל פון מעמד הר סיני, ס'איז נישט אז אונז האבן א בעסערע פרוף אז די אייבערשטער האט גערעדט צו אונז, דעטס יוסלעס, אז מען זאגט נאך די אייבערשטער האט גערעדט, א פרוף ארויף, ס'מיינט דאס, אזוי ווי דאס איז די נמשל, דאס זאג איך. יעצט, נאכדעם איז דא צווייטע מין, דאס הייסט נבוני האומות וחכמיהם, אקעי? דאס זענען די חכמי האומות, וואס זענען די חכמי האומות? און ער געבט דריי עקזעמפלס, ביי די וועי נאן אוו דעם אר מדאורייתא, רייט? דאס זענען די רבנן'דיגע גוים, די חנוכה איז א יום טוב דרבנן? וואס מיינט דאס? דאס איז רבנן'דיגע גוים. שפעטערדיגע מיינסטו? בזמן בית שני, סוריונים ופרסים ויוונים, אלל אוו דיס פיפל אר פרום בית שני, סוריונים מיענס סיריענס, איי דאנט נאו הו הי מיענס, ענק ווייסן, ענק קענען מיך זוכן, איך ווייס נישט, סיריענס זענען געווען אסאך קריסטשען סיריענס, באט ער רעדט דא פאר קריסטשעניטי זייער קלאר, סאו איך ווייס נישט וועמען ער רעדט פונקטליך, אבער ער רעדט, אפשר מיינט ער די מלכות ארם, וואס אזוי ווי סנחריב איז געקומען מיט טענות, רעליגיעזע טענות, איי דאנט נאו, ס'איז אויך געווען אין סיריע, אפשר מיינט ער יענץ. איך ווייס נישט וועם ער מיינט, מען איז צריך עיון, אבער פרסים ויוונים זענען כפשוטו מלכות פרס און מלכות יוון, און זיי, טענה'ט ער, אז זיי ווילן אויכעט רונען די תורה, אבער זיי האבן א אנדערע וועג צו רונען די תורה, נישט מיט שעכטן די אידן, נאר, יא, פאר די זעלבע ריזן, אבער מיט טענות, זיי מאכן חשד, זיי מאכן מחלוקת ניצוח, מחלוקת ניצוח מיינט רעטאריק, רייט? טענות וואס זענען נישט אמת'דיגע טענות, באט טענות, און מיט דעם ווילן זיי מאכן אזוי ווי זיי זענען די זעלבע ווי די שווערד מענטשן, נישט דיפרענט. באוט אוו דעם וואנט טו דיסטרוי די תורה. יא ס'איז קלאר אז זיי זענען די פילאסעפערס. חכמי האומות, נבוני האומות. כ'ווייס נישט צו ס'מיינט אריסטו, אבער ס'מיינט די וואס. ער מיינט נישט פלעטא, סאו איך זאג דיך איך ווייס נישט הו היז עקטשעלי, הי דאזענט מין פלעטא, באט היז טאלקינג אבאוט יוונים. איי דאנט נאו, מעיבי אנטיוכוס. איי דאנט נאו הו, הי דאזענט מין די פילאסעפערס, הי לאווס די פילאסעפערס, ער קען מין ממש די פילאסעפערס. באט אפשר, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. יא, אבער וועמען, זייער גוט, אבער וועמען איז עס? עס מיינט מענטשן, איך פארשטיי, אבער וועמען האט ער געטראכט פון? ער זאגט דאך א היסטארי לעסן. ער טראכט זיכער פון די יוונים פון פון וואס האבן געהאט טענות, איך ווייס נישט ווער, איים טעלינג יו. איין מינוט, איך ווייס, דא שטייט נישט גארנישט וועגן חנוכה, דא שטייט נישט גארנישט וועגן חנוכה, און שפעטער גייט ער רעדן וועגן חנוכה און ער גייט נישט זאגן חנוכה באלאנגט אין די צייט, דזשאסט טו בי קלעיר. אבער אזוי ווי דו זאגסט אז חנוכה האט גארנישט צו טון מיט חכמת יוון, איז די יוונים מיינט זיי זענען סתם א פאלק וואס פרובירן צו. אבער ס'מיינט יא חכמי היוונים, ס'דא חכמי היוונים אזוי ווי. ניין, אין אנדערע ווערטער, איך האב געזאגט, איך מיין אז ער איז גערעכט, איך האב געפרעגט אין די גרופע, אין א גרופע ווער ס'מיינט, איך מיין אז די בעסטע זאך, אז אין די גמרא זעט מען אז ס'איז געווען, אין די מדרש קומען יוונישע חכמים דינגען זיך יהושע בן חנניה, ס'מיינט יענץ. צו זייערע טענות זענען אפילו, נישט אפילו, נישט פלעטו און אריסטו, אבער ס'איז זיכער חכמי אתינא וואס קומען זיך דינגען. אויפגעקלערט. כ'ווייס נישט עקזעקטלי, איי דאנט נאו עקזעקטלי הו היז טינקינג אבאוט אין היסטארי, באט היז דעפענעטלי טינקינג אוו סאמאן ביפאר ביפאר דזשיזעס, סאו סאו קאוז הי סעיז דיס קליערלי אין היז סטארי דעט היז סעיאינג. און פרעגן א גוטע קשיא אז ער האלט אויך, איך ווייס נישט עקזעקטלי דאס צו פארשטיין, אבער דאס איז לכ' א זייער א אפשר די איינציגסטע מקור פון די ראשונים וואס איז דא, וואס רעדט פון וואס איז באותו זמן פון חכמי אומות, איך זאג דיך אז א גרויסע חידוש די עולם ווייסט נישט, איך ווייס אויך דאס וואס דו זאגסט. וואס הייסט פון די יוונים און די פרסים? יא, דאס וואס איך ווייס אויך וואס דו זאגסט אז די תורה פון פילאזאפיע פון יוון איז א שפעטערדיגע תורה, און דא רעדט נישט וועגן חנוכה, ער רעדט קלאר נישט וועגן די גזירה, ער רעדט נישט פון די, ביי די וועי ער רעדט נישט פון די גזירות פון אנטיוכוס, שפעטער גייט ער רעדן פון די גזירות פון אנטיוכוס, עס איז נישט אין די קאטעגארי. עטליסט ער זאגט נישט עס איז אין די קאטעגארי. באלד וועט מען זעהן. ס'איז א דריטע קאטעגארי. ס'איז א דריטע קאטעגארי. באלד וועסטו זעהן. צדיק. באלד וועסטו זעהן וועלכע קאטעגארי יענץ איז. הער אויס. פלעיטא האט געווען דארטן, אריסטו האט געווען דארטן. פלעיטא האט געלעבט פאר חנוכה. אסאך פאר חנוכה. יא, אבער ער האט נישט געזוכט, ער האט נישט געזוכט אויסצורייסן די תורה. איך ווייס, אפשר די יוונים, אפשר געווען, איך זאג דיך ס'מיינט אזעלכע מענטשן וואס די חכמים פלעגן זיך דינגען מיט זיי אין די מדרש, איי דאנט נאו הו. באט דעי ווערנט בעד פיפל, לוקס לייק איווען חזל לוקט אפ טו דעם. אקעי, אקעי, ער רעדט פון בעד פיפל, איך ווייס. סאו ער רעדט נישט פון זיי, איך ווייס נישט, איים טעלינג יו איי דאנט נאו האו טו קאנעקט דיס וויט א סטארי, באט ס'איז דא, ער טרייט. שילוח זאגט גארנישט? ניין. ניין, קיינער זאגט נישט, קיינער העלפט מיך נישט דא. ענד איין זאך וואס איך קען זאגן, איך קען דיך נאר זאגן איין זאך, איך קעיר נישט, איך קום נישט דא, איך קום נישט דא, רבותי איך קום נישט דא בעיקר, איך קום נישט דא בעיקר צו זאגן, אפשר האט ער א פשט, אפשר האט ער איבערגעדרוקט די בריוו, דארף מען טאקע, דארף מען טאקע פרעגן דעמאלטס. זייער גוט, כ'קען פרעגן. יא, איך זאג א גוטע, א גוטע מקור. וואס איז זיכער אז ער מאכט דא א פרעימווארק, רייט? דער רמב"ם אסאך מאל טוט ער דאס, ער זאגט זאכן וואס זענען נישט אזוי היסטאריש אויסגעהאלטן, אבער ס'איז א גוטע, איך זאג, ער גיבט דיך א גוטע פרעימווארק, ס'דא די צוויי זאכן, ווען ביידע זאגן זיי, ביידע ווילן טון די זעלבע זאך, אבער טון אנדערע סטראטעדזשי, און דער רמב"ם זאגט, ליצרך לא זה ולא זה, זאלסט וויסן, דאס איז ווייטער די דברי חיזוק פאר די אידן, דער אייבערשטער האט שוין צוגעזאגט על ידי ישעי' הנביא, כל כלי יוצר עליך לא יצלח, וכל לשון תקום אתך למצפה תרשיעי. סיי דער וואס גייט קומען מיט כלים איך ווייס וואס, און סיי כל לשון איינער קומט מיט טענות, אויך וועסטו טרעפן גוטע טענות קעגן זיי, דאס איז רב סעדיה גאון'ס טייטש אין יענע פסוק, אז די אייבערשטער זאגט צו אז אז אזוי ווי מיט אזוי ווי די אייבערשטער זאגט צו אז ס'גייט נישט אז די אידן גייען מצליח זיין זיי גייען סורווייוון, זאגט די אייבערשטער אויך צו אז די אידן וואס מ'פרעגט זיי קשיות גייען טרעפן גוטע תירוצים. רב סעדיה גאון'ס פשט טייטש אין פסוק, די רמב"ם איז קוואוטינג איט העיר. ער זאגט נישט בשם אבער די פסוק פשטות מיינט נאר די כלים אבער די רמב"ם און די רב סעדיה גאון האבן געטייטשט אז עס מיינט אויך טענות און פארוואס דארפסט פארשטיין פארוואס סיי די רמב"ם סיי רב סעדיה גאון האבן פארשטאנען דאס איז די בעיסיק סעים פראבלעם איי דאנט קעיר האו יו אר טרייאינג טו דעסטרוי די דזשוס דו טרייסט טו דעסטרוי מיט טענות דו טרייסט טו דעסטרוי מיט בוקס דו טרייסט טו דעסטרוי מיט א ארמי ביידע זענען פונקט די זעלבע זאך נישט איינס איז גשמיות און איינס איז רוחניות. ס'איז צוויי, אזוי ווי איינער קומט פון די רעכטע זייט איינער קומט פון די לינקע זייט, איך קעיר נישט, ניין פון דעם, איך געדענק רב סעדיה גאון האט געזאגט פעימאס סטעיטמענט, אין אמתנו אומה אלא בתורותיה, די קאנטעקסט פון יענע סטעיטמענט איז געווען וועגן דאס, רב סעדיה גאון האט גערעדט וויאזוי ווייס איך אז די תורה איז אויף אייביג, זאגט רב סעדיה גאון ס'שטייט דאך אז די אידן זענען אויף אייביג, וואס מיינט די אידן? די תורה, נישטא קיין אידן אן תורה, נישטא קיין תורה אן אידן, ווייל, און דאס מיינט נישט אז ס'איז ספעשל די אידן זענען דווקא אנדערש ווי אנדערע גוים, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, יעדע, יעדע, ניין, ווייל די תורה דא מיינט נישט דא. עפעס א תורה, עס מיינט די אידן וואס זענען מקיים די תורה, זיי האבן חוקים משפטים צדיקים, אויב די אייבערשטער זאגט צו אז די אידן, וואס מיינט די אידן? אז דו זאגסט אויב עס בלייבן אידן אן א תורה זענען דאך נישט קיין אידן אינגאנצן, נאר די גוף פון די אידן, באט איטס די גוף, איטס די נעישאן, די מענטשן, איך גיי נישט אריין אין די פוינט, ניין נישט הייליג, דו דארפסט נישט זאגן, דאנט רואין איט ווען יו סעי אדער טינגס, אקעי, דברים פשוטים, און די רמב"ם ברענגט עס אויך, די רמב"ם זאגט אין מורה נבוכים אז אז כאשר יעמוד כן יעמוד זרעכם ושמכם, ער זאגט זרעכם מיינט ענקערע קינדער ושמכם מיינט ענקערע תורה, ענקער שם. ער זאגט למשל אז א געוויסע אומה אזוי ווי עמון ומואב וואס מ'האט געברענגט פריער, זיי זייער זרע עקזיסט נאך, אבער זייער שם עקזיסט נישט, סאו זיי עקזיסטן נישט, נישטא קיין אומה וואס הייסט עמון, פארוואס נישט? ווייל דער גאט פון עמון איז. שם, שמונים. נישט עמון, ניין, שם, דעטס שם. נישט קיין חילוק, נישטא קיין, ווייל דאס הייסט, הער אויס, הער אויס, בקיצור וואס איך מיין צו זאגן איז אז דאס צוויי זאכן, דאס איז זייער קלאר, די צוויי זאכן, דאס וואס דער לבוש האט געמיינט אז ס'איז צוויי זאכן, ס'איז די זעלבע זאך, די זעלבע ריזן פארוואס ס'קען נישט שטארבן אלע אידן, קען נישט פארגעסן ווערן די תורה פון די אידן, איטס די סעים טינג, דעטס וואט אידן מינס, אידן מינס דיז ליווינג פיפל דעט דו די תורה. וואס אין זייער סיסטעם איז דא די תורה, אקעי? דאס איז עד כאן, אקעי איך גיי מוזן ענדיגן אין אפאר מינוט, איך זאג נאר בקיצור, דאס איז עד כאן צוויי זאכן וואס זענען געווען אמאל, נאכדעם זאגט דער רמב"ם א זייער אינטערעסאנטע זאך, און דאס איז כדי צו מסביר זיין די מצב בזמנו, נאך זאגט דער רמב"ם א דבר פלא אז נאכדעם איז געקומען א דריטע כת, די דריטע כת איז א גאנצע דריי זאך, ווי ווי דא דא? ואחר כך, און אחר כך נתקדשה כת אחרת, א דריטע כת. אחר כך. דו האסט געטראכט אז ס'איז נאר דא מענטשן וואס גייען קעגן די גוף און קעגן די נשמה, יעצט בין איך מגלה אז ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס האבן אויסגעפיגערט א נייע סעלושען, א נייע קוגל, וואס קאמביינט ביידע פון זיי. שהרכיבה ענינים משניהם, ס'איז סיי שווערד און סיי טענות. און זיי האבן געטראכט אז דאס איז די בעסטע סעלושען. וואס זענען די מענטשן? ווער זענען די מענטשן? זיי זענען די מענטשן וואס זענען מתפאר בנבואה. זיי זאגן ענק האבן א תורה וואס די אייבערשטער זאגט, אונז האבן אויכעט. אונז האבן אויכעט. און זאגט דער רמב"ם, הער אויס וואס דער רמב"ם זאגט. וואס זאגט דער רמב"ם זאגט? דאס איז א, דער רמב"ם זאגט אז, ניין ער מיינט, ער זאגט אז קודם, קודם זשעזוס נאכדעם קאנט. זאגט דער רמב"ם אז די מענטשן זענען סואיסייד באמבערס. ווי האסטו? די שטיקל. ויהיה מבוא וזאת תחבולה נפלאה אשר יעשה האיש הרע מאוד, דאס איז די שורש פון סואיסייד באמבערס, שהוא ישתדל תחילה להרוג שונאו ומסכן מעצמו, אויב ער וויל וואלט געווען בעסער ער זאל הרג'ענען די שונא ער זאל לעבן, וכשיעלם מזה אז ער קען נישט, ישתדל בענין שיהרוג הוא עצמו ושונאו זאלן ביידע שטארבן. וואס מיינט דאס? ממש דאס איז געוואלדיג. קומט אויס. ניין ניין זאג ווייל וואס איי דאנט נאו ווער די רמב"ם טוק דיס טאט, איך וויל נאר מסביר זיין די טאט, ניין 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 דאס שטייט נישט. סואיסייד באמבערס האבן זיי נישט מחדש געווען אזא היינטיגע חידוש. אבער. אזוי זאגט מיין חבר, אבער רבותי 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 איך דארף איך דארף עס האלטן ווייל איך וויל, רבותי אבער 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 וואס דער רמב"ם זאגט, וואס מיינט ער דער רמב"ם? דער רמב"ם זאגט אזוי, די רגע וואס ס'דא צוויי תורות אין נאמען פון גאט, whoever came up with this theory to lie, אזוי זאגט ער דא, ס'איז א ליגנט, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן אויך א תורה, ער איז א סואיסייד באמבער, ווייל ער פארשטייט די רגע וואס ער זאגט דא צוויי, סאו קיינער פון זיי זענען נישט, כ'מיין, ער זאגט אזוי, ער איז איין, כתב אחד אומר כך, כתב אחד אומר כך, אין אדער ווארדס, דיס האול סטרעטעדזשי אוו העווינג א תורה בשם גאט איז, ארבעט נישט, עקזעקטלי, און דאס איז געווען עקזעקטלי, דאס האבן זיי געוואלט. יעצט ווי אזוי דארפסטו געדענקען, נאכדעם זאגט ער אז דאס איז, דאס איז, דזשיזעס האט דאס געמאכט, שפעטער מוחמד, מוחמד האט נאך צוגעלייגט אויכעט אז ער האט געוואלט זיין א מלך אויכעט, אקעי על כל פנים, לעטס, דיס איז דיס, איי וואנט עקספלעין דיס פאר וואן סעקאנד ענד דעטס גאנע בי די ענד. די רעסט איז, די רעסט איז אריכות וועגן דעם, און נאך זאכן, אבער איך וויל נישט. זינגען די ביטלס סאנג. יא, רבותי, רבותי, וואס איך וויל זאגן איז אזוי, וואס איז די פשט פון די, הער אויס, הער אויס, הער אויס, וואס איז די טייטש פון די זאך? וואס איז די טייטש אויף דאס די רמב"ם זאגט אז א דת איז מורכב משני ענינים סיי א שווערד און סיי א תענית, וואט דאס דיס איווען מין? רייט? וואס ס'מיינט איז פונקט אזוי ווי ער זאגט שפעטער דאס איז כפאו פני אדם, דאס איז ממש נאכגעמאכט א פעיקע מענטש כדי ער זאל זיך שלאגן מיט די עכטע מענטש, אין אנדערע ווערטער די רמב"ם איז מסביר אין, אונז האבן געלערנט וועגן דעם צוויי וואכן צוריק אין מורה נבוכים אין פרק ס' סאמטינג, אז ס'איז דא א שיטה פון אברהם אבינו און א שיטה פון משה רבינו, איף יו טינק אבאוט איט, אברהם אבינו ער איז געגאנגען מיט די צווייטע וועג, ער האט געטרייט צו רעדן צו מענטשן מיט טענות. דאס איז די שיטה וואס מען טוט ווען מען האט נישט קיין כח. קודם דארף מען רעדן מסביר זיין מענטשן בדרכי שלום, בטענות, פילאזאפיע. נאכדעם קומט משה רבינו, ער האט שוין געפארסט מענטשן צו טון די תורה. ער איז געקומען מיט די שווערד אויך. אבער, דארפסט געדענקען, משה רבינו האט נישט סתם געקומען מיט א שווערד, רייט? נישט סתם אזוי ווי טיטוס, נאר ער איז געקומען בשם דער אייבערשטער, רייט? אין אדער ווארדס, ער איז געקומען מיט א שווערד, א שווערד שיש בו טענה. שווערד שיש בו טענה, אז וואס די טענה? אז די אייבערשטער האט מיך געהייסן. אין אנדערע ווערטער, די אמת איז אזוי, רייט? קומט אויס, קומט אויס, יא יא איך פארשטיי, קומט אויס, אבער איך וויל נאך זיין, איך וויל נאך מסביר די טעארי, קומט אויס די קאנצעפט פון א רעלידזשען, די חידוש וואס הייסט א תורה, וואס הייסט א רעלידזשען, איז א זאך וואס איז מרכיב די צוויי זאכן, ס'איז סיי טענות, דעטס וואט רעלידזשען מיענס, רעלידזשען מיענס נאט אנלי פילאסעפי, נאט פיור פילאסעפי, דאס איז סתם א בית מדרש, דאס האבן מיר געלערנט לעצטע וואך און צוויי וואכן צוריק, און נישט פיור מלחמה, פיור מלחמה איז סתם. נאר רעלידזשען איז עפעס א זאך וואס קומט מיט ביידע זאכן אויף ביידע. וואס מיינט די פארס אוו ספיקינג אין די נעים אוו גאד? דעטס די טינג, ספיקינג אין די נעים אוו גאד איז פאוער ענד ארגומענט, ס'איז ביידע, עקזעקטלי. שפעטער מען קען זיך ממש שלאגן מיט דעם, מ'קען זיך נישט שלאגן, מ'קען נאכדעם נאכדעם וואס ס'דא רעלידזשען קען מען רעלידזשען אליינס קען מען טון בדרכי שלום אדער בדרכי מלחמה, מ'קען פארמאכן די ישיבה אדער מ'קען געבן מער געלט פאר ווער ס'גייט נישט אין ישיבה, מ'קען טון אלע מיני סטראטעגיס, באט די איידיע פון רעלידזשען אליינס איז א שילוב פון טענות. פון thoughts און כח. כח, עקזעקטלי. און די כח באקומט מען פון רעדן אין נאמען פון גאט. פון זאגן כה אמר השם, פון זאגן אז איך בין א נביא. דאס מיינט, דאס איז די חידוש פון משה רבינו. און די חידוש פון יהושע און מוחמד איז געווען זיי האבן נאכגעמאכט משה רבינו. משה רבינו האט ווען דאס געטון האט ער טאקע געמאכט א סאסייעטי וואס זייער גוף איז גוט און זייער נשמה איז גוט. און זיי מאכן א פעיק זאך וואס ס'זעט אויס ענליך אבער ס'איז נישט. דאס איז די חילוק. אבער ביידע זיי טרייען אר טרייאינג טו פלעי די סעים געים, דעטס וויי דער סאו מאטש מאר דעינדזשערעס דען די פריוויעס פיפל. פריוויעס פיפל אדער הרג'ט מען אים הרג'ט מען אים אדער האט מען טענות פרעגט מען אפ זיינע טענות. יעצט האסטו א מענטש וואס ער האט שוין א גאט אויכעט. ער האט א רעלידזשען אויכעט. ער האט אויך די נאמען פון גאט. און ס'איז זייער שווער אים אפצופרעגן. און ס'איז זייער שווער אפילו מ'הרג'ט אים איז זייער שווער. עקזעקטלי, ער טוט די זעלבע זאך און ער איז רואינינג די טולס, היז רואינינג די טולס, קאוז יעצט די טול ארבעט מער נישט. ווען משה רבינו איז געקומען די ערשטע, מ'דארף צו געדענקען די רמב"ם זאגט, משה רבינו איז די פירסט וואן טו ספיק אין די נעים אוו גאד פאר עווער. דאס איז די רמב"ם'ס טענה, די רמב"ם זאגט אברהם אבינו, אברהם אבינו האט קיינמאל נישט געזאגט אייבערשטער האט מיך געזאגט ענק צו זאגן צו טון אזא און אזא זאך. אברהם אבינו, אזוי זאגט די רמב"ם, ס'שטייט, אמת, ס'שטייט נישט אין די תורה, אפשר עקידת יצחק, ס'שטייט נישט קיינמאל אברהם אבינו איז געקומען צו מענטשן און זיי געזאגט, רבותי די אייבערשטער זאגט מ'זאל בענטשן, וואס האט אברהם אבינו געזאגט, קוק ס'איז דא א באשעפער, געדענקסט די מעשה, מילא זאל מען בענטשן, ס'מאכט סענס, הי אנלי ספאוק אין די נעים אוו לאגיק ענד ריזען און מענטשליכקייט, קיינמאל נישט געזאגט אין נאמען פון דער אייבערשטער, אין אדער ווארדס הי וואס נעווער פארסינג עניוואן עניטינג, מה שאין כן משה רבינו איז די ערשטע און די לעצטע אלסא, וואס איז שליח, וואס איז שליח, רייט, עקזעקטלי, דאס איז די רמב"ם'ס טייטש דארט. וויאזוי איז דורכגעגאנגען סענסערשיפ פון די עדזשיפשען פארלעמענט? ניין, מ'האט עס ארויסגעשניטן, ווייסט טאקע. ניין, די רמב"ם האט פארהאלטן, ווען ער האט געשיקט טאקע דעמאלטס, ער האט געזאגט מ'זאל עס ביי, אין די ענד פון די בריוו שטייט מ'זאל עס באהאלטן, מ'זאל עס גוט פארשפארן און נישט ווייזן פאר קיינעם. איטס ווערי, איטס ווערי, יא, איטס ווערי, איטס ווערי, ווערי קלער. יא. קיצור, הערסט, הערסט אזוי, סאו משה רבינו געקומען מיט די חידוש פון רעדן אין נאמען פון דער אייבערשטער, און דעט ווארקד פאר אסאך צייט, הי וואס די אנלי, ווי העד די מאנאפאלי אן איט, רייט? די איינציגסטע מענטש וואס האבן גערעדט אין נאמען פון גאט איז געווען משה רבינו. ס'איז א געוואלדיגע זאך, ער האט זיך געווען אפילו ער האט געזאגט די אמת, ער האט נישט געזאגט שקר אין די נאמען פון גאט, ער איז נישט קיין שקרן, ער האט געזאגט די אמת וואס איז אין נאמען פון גאט, און איט ווארקט. שפעטער קומען די חברה, און זיי רעדן אויך אין די נאמען פון גאט, זיי זאגן שקר, סאו נאו די האול קאנצעפט אוו ספיקינג אין די נעים אוו גאד איז רואינד, מ'קען עס, ס'איז א סואיסייד באמב, איט דאזענט ווארק, נאו ווי קען ריעלי, אונז טרייען נאך אלץ, אבער די ריעל פרוף, רייט, דעטס די פשט, דעטס די סוד פון סואיסייד, ווייל די איינציגסטע וואס אונז קענען טון, די איינציגסטע זאך וואס אונז קענען טון איז זאגן וואס די רמב"ם זאגט די ענין פון מעמד הר סיני, וואס מיינט צו ווייזן אז אונז זענען עכט און זיי זענען פעיק, אז ס'איז דא מענטשן. ס'געלונגט, כי מי גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים, און ס'דא וואס איז פלעין, ס'איז אזוי חוקים ומשפטים צדיקים אזוי ווי איט דזשאסט ספיקס אין די נעים אוו גאד באט איט דאזענט עקטשעלי קריעט עניטינג גוד אין די נעים אוו גאד, רייט? דאס ווייזט אז נישט קיין גאט האט גערעדט. אויב דיין גאט זאגט אז מ'זאל באמבארדירן באסעס, דאס איז נישט קיין גאט, אקעי? דאס זעט אויס ווי א גאט, ס'זעט אויס אז ס'מאכט, ס'זאגט אויך, ס'זעט אויס אין די מאוסט, עקזעקט, ס'זעט אויס אין די מאוסט חיצוניות'דיגע סענס, ס'דא א גאט, ער זאגט, ער געבט שכר ועונש, ניין, נישט דאס מיינט עס. אונזער גאט, ער זאגט נישט דאס, ער זאגט מ'זאל זיצן אין בית מדרש און עסן קוגל שבת, און דאס איז גאנץ א גוטע זאך, און נאכן קוגל זאל מען, עמלק איז דער מענטש וואס איז קעגן, איך ווייס נישט. קום הער, קום הער, קום הער, עמלק, די ריזן וואס מ'הרג'ט אים איז ווייל ער איז, פונקט פארקערט, הרג'נען עמלק איז אזא, איז דער מענטש וואס ער איז. קען נישט ליידן, ער קומט הרג'ן די מענטשן וואס טוען דאס, אויב עמלק וואלט געווען א צדיק, דער רמב"ם זאגט בפירוש אז מען איז קורא לשלום אויך פאר עמלק, אויב ער וויל זיין א מענטש, איז הרג'ן נישט סתם עמלק. וואס איז שאול המלך'ס פראבלעם דא? ס'איז קורא לשלום. ווייל זיי האבן נישט געווען, ניין, ער איז קורא געווען שלום אן זיי קאנווערטן, לאזט זיי זיין א משחתה, דאס איז די, דאס איז די הבנה פון די רמב"ם. אוודאי, איף יו, איף יו אר קורא לשלום, דער'ס קריאה לשלום ענד דער'ס, ענד דער'ס קריאה ל ל ל ל קאנווערזשן, ס'איז צו גיין מיט די אמת'דיגע וועג, אויב דו גייסט מיט די אמת'דיגע וועג דעמאלטס איז גארנישט. נישט קיין חכמה, דער שאול המלך איז סתם רחמנות, סתם רחמנות איז נישט קיין וועג, מען דארף מאכן אז זאלן זיין אידן, אז זאלן זיין אידן איז גוט, איז עס שוין, איז אזוי, ממילא, רבותי, רבותי, על כל פנים, אקעי, געטינג אינטו דיטעילס, געטינג אינטו דיטעילס, איך זאג דיך די טייטש, על כל פנים, על כל פנים, דערפאר, די איינציגסטע זאך וואס מען קען ענטפערן יעצט פאר דער וואס זאגט אז ער רעדט אין נאמען פון גאט, ער האט אויך א גאט, און ער זאגט, קענסט אים ווייזן אז דאס איז נישט אמת, אין אנדערע ווערטער עס ארבעט נישט. דאס איז וואס ס'בלייבט, דאס איז נישט שלעכט, באט אין סערטען סענס אונז זענען בעק צו פאר צו די צייטן פון משה רבינו פון אברהם אבינו, אונז קענען שוין נישט רעדן די נאמען פון אייבערשטער פאר דעם נס חנוכה לא ניתן ליכתב, צו שרייבן אז אונז האבן א גאט וואס האט אונז געוואנען איז יוסלעס, ער האט דאך א גאט וואס האט אים געוואנען. די איינציגסטע זאך וואס מ'קען טון איז מאכן א בית מדרש. דעטס וואי ווי דידנט רייט, ווי דאנט רייט עני מאר סאטש טינגס קאז איט דאזענט העלפ. עס איז שוין געווען פאר דעם, איך ווייס, איך ווייס, איך ווייס די רמב"ם זאגט אז עס איז געווען דעמאלטס, איך ווייס. יא, דאס איז א דרוש, דאס איז א דרוש, דאס איז א דרוש, שטייט אין גמרא. יא, עקזעקטלי, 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 אקעי, איך ווייס נישט, דאס איז א דרוש, איך זאג נישט יעצט היסטארי, איך האב געזאגט פריער, אונז זענען נישט היסטארי, איך טריי צו רעדן די קאנצעפט, איים דזשאסט טרייענג טו גיוו יו דיס קאנצעפט אוו דיס אלל דיס דיפרענט וועיס וויטש אר ריעלי אלל די סעים טינג, פארשטייסט? די אלע מיני וועגן, און די דריטע וואס איז משלב די ביידע, וואס איז ווייטער די איינציגסטע איידיע, לויט אויב אונז פארשטייען עס אלס מלחמת השם, רייט? וואס הייסט מלחמת השם? איז די עכטע מלחמת השם מיינט נישט ער האט די אמת'דיגע גאט און איך האב די פאלשע גאט און זיי געטער שלאגן זיך. מלחמת השם מיינט איך האב א אמת'דיגע גאט וואס ער העלפט און מאכט א וועלט וואס מאכט סענס, און דיין גאט מאכט נישט קיין סענס, דו זאגסט נאר אז ס'איז א גאט, זאגן איז גארנישט. אין די סענס, דו ביסט קעגן די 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 איידיע פון האבן א מלכות השם בעולם. זייער גוט, דאס איז די דאס איז די מהלך, און דאס איז די נקודה פון וואס איז געווען ביי חנוכה'ס צייטן, איך מיין אז ס'איז געווען א דריטע זאך, ווייל ווייל ער דארף קוקן ווייטער, די רמב"ם רעדט שפעטער וועגן חנוכה, אפשר איז עס א פערדע זאך, וואס סאמטינג קאלד גזירת דת, גזירת שמד, און ער רעדט וועגן דעם. אז עקשעלי ער דערמאנט עס אין א גאנץ אנדערע קאנטעקסט אין פעידזש טו אין די סעקאנד אווער העיר אין די באטאם דערמאנט ער עס אז זיי די יוונים העיר יוונים גזרו אין פעידזש טו אן די אן די לעפט האנד באטאם יא דארט רעדט ער וועגן דעם אז זאלן ווייטער פארט וואס איך האב געזאגט פריער אז מ'זאל וויסן אז ס'איז שוין אלעמאל געווען כבר היו לעולמים אז נבוכדנצר האט שוין גוזר געווען מ'זאל עובד עבודה זרה זיין און אין מלכות יוון האבן געמאכט שמדות כדי לאבד התורה והכריחום לחלל שבת, און ס'איז צום סוף איבד השם מלכותם ונימוסם, ביי די וועי מלכותם מיינט זייער מלכות ונימוסם מיינט זייער רעלידזשען, זייער לאוס, רייט? זייער קולטשער, ניין? נימוס מיינט לאו, אדער מנהג אדער לאו. נימוס איז נארמאליסטיק. ניין ניין ניין, יא, אבער נארמאל איז טייטש טייטש לאו אדער מנהג. די ווארט קולטשער איז נאכנישט, צדיק צדיק, די ווארט קולטשער, די ווארט קולטשער איז נאכנישט נתגלה געווארן אין די צייט פון די רמב"ם. על כל פנים, אבער די ווארט איז, סאו סאו עגעין, די יוונים האבן לפי די רמב"ם געוואלט מאבד זיין די תורה לפי מחשבתם, און זיי האבן גוזר געווען דירעקט קעגן די תורה. באט עגעין, דאס איז דזשאסט, איי טינק דאס איז נאט, דאס איז מער בכח הזרוע. ווייל זיי האבן געמאכט א גזירה ווער עס היט די תורה, אבער נישט הרג'ען די אידן, נישט סעקאנד הענד, נאר דירעקט. איטס דזשאסט, איטס א פרט, איי דאנט נאו עקזעקטלי האו איט פיטס אין די פריוויעס פרעימווארק, איטס א טוירד טינג דעטס וויי מיי ליסט העז אנאדער וואן וויטש איז קאלד גזירת מלחמת דת אדער גזירת שמד. נאר גזירת שמד איז פשט ער וויל רואינען אידן, נישט ביים הרג'נען אלע אידן, דעט וואלד קאסט טו מאטש מאני, ביים פארסן די אידן צו זיין אויס אידן, באט נישט ביי זיי משכנע זיין, דעטס א דיפרענט לעוועל, דעטס די חכמי יוון, אבער נישט די גזירת יוון, גזירת יוון און חכמי יוון זענען צוויי אנדערע זאכן. דעטס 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 וואט איט סעיז העיר אבאוט. סימילער, אגעין משה רבינו איז דיס טינג דעט הי ספיקס אין די נעים אוו גאד און דעט פארסעס יו. אויב אין די סענס פון פאר ממש משה רבינו אין די סענס פון משה רבינו וואס ער הרג'ט דיך ווען ביסט מחלל שבת יא. ער הרג'ט דיך ווען דו היטסט יא שבת. יא. יענס איז, באט דאס איז וועגן דעם איז א פערדע זאך אדער א פיפטע זאך וואטעווער נאמבער וויר אפ טו. שוין דעטס עניוועיס דעטס די בעיסיק פרעימווארק וואס איך האב פון דא, און דאס איז א פרייליכע חנוכה, מען זאל.